ano wacholinga chimozi ndiye tutakumana kuno ndi kulikulu la mulakhowa lomwe kumene ndife amozi ndipo ndife ogwirizana amihafani amireje atakhwani anyamwero ndiye naotero ndi alomwetu amene asonkhana pano ndipe ndife ogwirizana pa cholinga chimozi kumene ndikupitisa pasogolo chiyankhulo chikhalidwe ndiso miyambo ya tikulandireni kulikonse kumene mukutionera mmawa uno yango kwana kumene 10 minutes past the hour of 11 Central African time. Whether you are in Malawi and around the world, tiri kuno ku mboma la Mulanje kumene festival ya mulakhowa lomwe wa chaka chino ikuchitika ndiyetu kunena moona mtima kuli khwimbi la wanthu limene labwera kuno kwa Chonde kumene msonkhano waukulu kapena kuti mkumano waukulu wa alomwe ukuchitikira pamene timabwera njira yonseyi takhala tikuona anthu osiyanasiyana akubwera kuno timangofuna tinene kuti mulendo olemekezeka ku msonkhano umenewu ndi His Excellency the former President Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene akhala mulendo olemekezeka pa ulendo uno. Ndaona kusanjaku achipani cha Ford afika kale, achipani cha PDP afika kale. Nimafuna ndibweretse olemekezeka bambo Joseph Mwanamveka ndi mwangomenya tu yonse tu. Oh yes, yachilomwe ka. Alomwe. Pia. Kufunika kwake kwa msonkhano ngati umenewu, mkumano ngati umenewu ndi wotani, ndikuotani pa chikhalidwe chanu cha Chiromwe. Msonkhano ngati ndofunikira kwa ifa Chiromwe. Wani ndi umati lumikizanisa pamodzi ngati alomwe. Ngati pano pamwaona kale pali alomwe pafupi dziko lonse kuchokera ku Central Region, kuchokera ku Mpoto, ku Eastern Region kuno mpaka ku Nsanje. So tonse lero tili pamodzi kukumbukira kacha yathu chikhalidwe chathu komanso kweni ndi imatipatisa kuti ubale wathu ndi achikhalidwe china komanso azipani zina munga mwaonera pano papa pali zipani zonse komanso pali achikhalidwe china chilichonse pali Angoni chiyawo pano pali anzathu achitumbuka mitundu yonse ili pano. So ndisikwatula likulu kwambiri kwa ifa Chiromwe chifukwa timakumbukira chikhalidwe chathu, timakumbukiranso mapu ya Mulupale bingwa Mutharika zonse zikuti zichitike anayambisa ndi bingwa Mutharika. Chino ndi zaka zonse pachikanga zaka chino zayaka moto kwambiri. Zaka chino zayaka moto kwambiri zoti ukuona ukamangwe kuyambira Mulimbi kuyambira Mulimbi pena palipo semene mungapite oti pano pakhoma amene mukonera pakhomeratu zonizene akuti sibadadzadze chonchi komanso muone magule yake ere amene akuvinika nsungwa nathu azipani azikhalidwe china lero chaka chino ndi special. Chifajani zili za special ya special one mungananena mukuti chipani cha chikhalidwe chathu cha ifeyo ngati alomwe chaka chino cha 2024 ndi chaka cha mtengo wapatali kwambiri chifukwa choti wani tifuna mungananena mukuti mwamba kale pa ujeni pathu pa theme yathu mwayipa pene pepe nkhani ndiyangwirizanotu is about unity. Pa theme pachi nkhani ndiyoti ife tigwirizane ngati alomwe timangane manja timange chilimbe kulimbikisa chikhalidwe chathu. Pakhala ndale zina zili zonse lero palibe ndale ndali monesese panopa palibe wavolapo za DBP apa ndali monesese apa palibe wamene angutanguvaa za chikhalidwe basi. Nkhani ya lero nkhani ya chikhalidwe palibenso ya ndali nalilonse kaya maona bwanji. Ayi ndimangofunsa kuti tiyembekezere kuti anthu atsuka mkamwa pano. Oh yes, atsuka mkamwa asuka mkamwa kusuka kwake mkamwa atu ndikunena atu uja kuntunda kuja kuti zambiri zogulisa kumenezi ndikhupira so nanu kamapita mwesa kuti mukapita kunyumbako mukakumbukire kuti mnali kumulako.
kumala kuma chitika chani ili nkoyamba tikubwera nkoyamba kubwera chaka chino zambirimbiri timanena nthawi zonse kuti kunoko kufewa Chiromwe siku la lero timakumbukira chikhalidwe munati sitiona ndale to banga simuona ndale ndiye galimoto yudzatani banga iya awa watu mutaona akuti ongonyamula chijene ongonyamula anthu abale athu iyi ndikali moto chabe iyi ndikali moto chabe sitiona ndale pano palibepo ndale nanga si mwaona pene bangonyamula anthu ndikali moto yangu iyo ndi pick up yongonyamula anthu palibepo ndale pakuna komwe ndeni manena kuti mukamapita onesesani kuti muzakumbukire kuno mukaone chikhalidwe chathu kumene anthu amavala chani alomwe amati achani komanso mankhwala amene timagwiritsa ntchito alomwe ndikupira kuti mukamapita tenga nditu kaphukusi kokasiya kumakhalanso mankhwala kwambiri muto mukasiye ku nyumba ena oyenda nawo ali kumene koko ndithu ndiye ngati nyamata ngatiwe kofunika kupite kumene chako ndithudi koma ndifa ndauze alomwe onse kuti ndi nthawi ino yoti tigwirizane tiyende limodzi komanso tigwirizane ndi anzathu achikhalidwe china ngati ife alomwe timakhala bwino ndi anthu timakhala ndi wina aliyense ndi pempho langa ndiye khanga ndi masipika so ayatsa ambiri pano kwambiri pomalizira kufunika kwake kwa unity ndikotani mdziko muno pamene tikukaponya voti chaka chamawa anthu ali mdziko muno muli anthu a mitundu yosiyanasiyana kufunika kwake kuti tikhale pa umodzi ndikofunika kwambiri chifukwa pamene pali unity pamene pamachitikanso chitukuko popatapo unity ndiye kuti pamachitika ziwawa tikufuna ife pakhale kugwirizana weniweni wa Malawi ifeyo chifukwa ife Amalawi ife ndife amodzi we only have one country called Malawi and this is our home and we need to protect it and tiyesese kuti tonse achikhalidwe tibwerese umodzi pakati pa ifeyo munanena kuti pali mankhwala osiyanasiyana mungatitchulire ena amene akumapezeka kuno kumalapo mene yako kuli ngati amuna sakalamba kuli chani amuna sakalamba amene kuli aspecial kuli siyanasiyana ayi alimezayi ineyo limenezo mungamuziwa ine munthu wopemphera kwambiri kuli amuna sakalamba kuna china gondolosi kodi gondolosi ngwa Chiromwe ndatomoneseza amapezeka ku Lomwe Belt mostly kunoko ndiye kungati kuujeni kwake kuno kuchimake kwake kwa ujeni amangomera kapena mmalima amangomera nditi koma as we go by amkhulira kuti tiyambaso kumamulima nangasi I know because of climate change toleka kuti sakupezeka kwenikweni kwambiri so it's nice to see you same with me have a good day ndi olemekezeka bambo Joseph mmodzi mwa akuluakulu achikhalidwe cha Chiromwe ndiyetu tikucheza ndi anthu osiyanasiyana ili mwachokera kuti wa UDF. UDF, the new Secretary General. Yes. Congratulations. Thank you very much. Namva kuti wina anapita ukanena kuti awerengese makoti. Sisi le fela ya. Ndana anthu dzina lanu. Nene Generino Leman. Ale mani yake? The late Dumbo Leman. Oh, ni ndangona ujeni. Ndangona ndefunzira na Dumbo tu. The legacy lives on. Yeah. Abambo anu tinkacheza nawo bwino kabisa. Yes. Koma tsopano tikambe zakuno. UDF ili pano chifukwa chani? Well, UDF ili pano chifukwa if you know chipani cha UDF, it's always been an inclusive party. Mulamulo waje in its tenure, it always included everyone. Panalibe zonota uendi Mulomwe, uendi Muyao, uendi Musena, uendi Ntumbuka, it was all one. So we've been teaching that as well to a generation. As Nyamata, so they can understand what I'm doing. To 75 most, they can understand culture yatu. That's why we're here. And if as UDF, we are everywhere. UDF kwabera anthu angati? Kwabera pali inuya Secretary General, Deputy Speaker to Aisha Alipompano, Tindi so Deputy Secretary General to MP Ishman Kumba, Tinda Yusuf Mao, political advisor watu. UDF ili pano pa iliwo mukuzwa kale inoyo inali home ya UDF. Muzwa kale misao yonse inali ya UDF. Mukuzwa kale
Desingale pele ya ngala. Inu ndi mlomweso? Yes, actually alema nini agogo watu nife zugulu za mfumu Koviwa. So agogo watu wanapanga migrate from Mulanje to Zomba. Mukapanga settle ku Zomba. Koma originally nife ya ku Mulanje kuno. Yetu. Tufuna bwino zonse. Tatokoza and congratulations. Thank you so much. Ndi udindo wa mphamvu tumene. Nzona di koma. Inu ndamene mwagwetsa abadambo. Yeah, Koma, the UDF has expressed to the world that it's entrusted the youth to take over its mentorship. Akuti kuli zomwe imwe abona mveka amati kuli katundu kuntula mwala wakale. How does it last 1 year? Honorable man, thank you very much. Thanks so much. Thank you very much indeed. Amene ndi olemekezeka bambo Lemani amene ndi Secretary General. Inu sina kuita nini? Ine sindubwera pano. Ine uleza sindabwera zabira chira chipani ya. Ine sina kuita nini? Ine kuno ndabwera kumulako alomwe. Kodi inu soni mulomwe? Ine ndine mulomwe. Bali nayo so ndine ngoni. Ndine ngoni sankha kuso mulomwe sankha. Aya, inu masokwaneza. Inu mbali anu ndi. Bambo anga ndi mulomwe. Mai anga ndi ngoni. Ndine okuti. Ndine ndani? Ndine kupusa ndine ndine ndani? Ndine Malawi. Tiyembekezere sotani pano. Zabwino. Nanga sitabwera kuchi chisangalalo cha Chilomwe. Makule zakudya ija zakumwaimwa zotafuna zilipo mpano. Paliso zotafuna pano? Zotafuna ayena gondolozi mwati mwatafuna kale kuchaja injini kuchaja injini yonse overhaul injini ilipo mpano. Polisi machajira kuno muloko mbiri ndikunoko mwafika kunoko musango joka iya konzani zonse mwaitana zipani zonse kuno zonse zabwera zonse zabwera zonse zabwera ine mwajiresa ya palibe mesina yeso ina aliyese kunoko kaita na aliyese ndipaka mukona uku nankhomwaso alipo mpano anakumalipo bidi alipo mpano alipo mpano wabi ayiyangola nawo tokoza ili bayani ulankamwa nde mutango ndipala mulito kusabamule olemekezeka nyama zukulu nya yonse lero zose yose polopolo ijiji chipolopolo ijiji janambisa malemu bingu zimwega uzusa muntendere iji simasewera iji ndi chimene chimapanga define future ya Malawi iji modi Malawi wa mawa ndi iji kwambiri kwambiri zikugwirizana famula yako uyu ndo omaliza ife tili kosusa boma pamene pamala kuikiratu nkhani oyendesa ndifeyo timayendesa mulako ndifeyo izi zimayendera mankhwala maula musagayike iya pano paonesa za chaka chamawa sitizichula iya chaka chamawa chapa chaoneka pano mulako tikamaliza lero sembe yomwe tathira pano chaka chamawa wambiri ndezi ugwirizana bwanji ndi nkhani mune naye mulako chikhalidwe mesa mmati mulako sizandale kono chikhalidwe cha alomwe so alomwe onse amavota awawawo amavota ena amene asala m'mizimu mulako simasewera wa chaka chinowu awukonzekera kwabwera chimangatu kwanthula chimanga aboma ali kwanthula manja kumulanje konkuno dera lomwe lino pasogolowapo akugawa chimanga ndi kunena pano kuyitana mayina anthu kulibe chimanga chabwera chairman wa mulanje district council uyo wakhalapo akulephera kuti agawe udikilira amenewo mphamvu ya mulako si chinthu chamasewera kulimbana ndi ichi kulimbana ndi mizimu cha mizimu ichi kulimbana ndi ichi kulimbana silimbana ndi DPP ichi koma kulimbana ndi mulako kulimbana ndi mizimu ichi ncha mizimu cha mankhwala ichichi moti chimangacho asiya kumeneko sakwanisa kugawa agawa mazulo mesa manena kuti mulako sizandale anthu ali kunowa amavota Brian chaka chino tipereka uthenga kuchokera ku mulako kuno avota awawa ife amulako fe a DPP fe amulako siwandale koma ife ainwanga amulako ifeyo aliponso ena amene ndi amulako koma ndi a MCP ndi zipani zina azipanizo ochepa kwambiri ochepa mmanja chonchi
abwera alipo pano abale athu azipani zina amulako manja mweni pofika chaka cha mawakhalata siya zimenezo atabwerera onse maina sitichula pano agogoda kale tikudikira msonkhano wakubangwe tikawalandire. Koma ndimaona ngati kuti tisalowetse ndale mulako tingokamba za mulako tikukamba za chikhalidwe chimene tikamba pano Brian. Mulako ndi chikhalidwe koma uchiyendesa chikhalidwewo ndifeyo. Lero muone zipani zonse tayitana zili pano mulako umenewo tayitana mitundu yonse ya wanthu m'malawi muno ali pano, mafumu onse m'malawi muno ali pano, aliyense wayitanidwa. Uyo sanayitanidwe soka lake zake zimene alipo wina amene simunamwitane, alipo mwina ena ndavaulira uko kuti ife simunatiyitane azipani ena adaulira akutero makalata onse anapita koma situzowa kumene kunalowera makalata kwayenda bwanji, koma ena aulira pano amafuna atabwera pa mulako pano koma zafuta. Brani ichi ndi chisankho chimene anthu akuno apanga ku Malawi kuno. Amulako wa Kasungu ali pano, amulako wa Kudowa ali pano, Achewa ali pano, Angona ali pano, wina leso wabwera Brian. Mulako watheka uwo. Wokongola. Ndimanena kuti wachaka chino ukhala ngati ngwa moto kwambiri kusiyana ndi wa zaka zinazi. Chachitika nchani chaka chino? Taukwira kwambiri. Tukanga tikuyambaso uwu. Kuti chaka chino ngwa moto. Chaka cha icho ena nkafuna kuyambisa wawo kuti athese uwu. Ndale zachokera pamenepo. Akulu ena nkafuna yambe wawo ndazi zawo. Koma zavuta. Mulako chaka chino wayaka moto osati masewe. Amene wawo ndi ma trustees ayinuwa ka chinthuchi. Awo. Uyu ndi chairman wankulu. Utenga wina kuchokera BUTM. Mulomweso. Kwa basi. Acheya ndimafunsa kunena kuti ulendo uno zukhanga zayaka moto kwambiri chachitika nchani? Awa ndi acheya bambo Tambulas ndiye acheya amulako 2024. Anthu athikiro panopono achiona chinthu chotino asayenera kulemekeza mtundu wawo. Ndetaona kuti no alomwe ambiri atuluka chaka chino kuti alemekeze mtundu wawo ndi kusangalala mtundu wawo. Ndithu kumene kuchokeraku president angotsegulira kumene chisanzo cha muzi wa Chilomwe. Ndi akusegulira kumene kujako akubwera pano kuti zonse ziyambike. Ndithu. Tiyembekezere zotani pano acheya? Panopo payaka moto pano takonzeka kwambiri, pali magulu osiyana komanso anthu adya zakudya za Chilomwe pompano. Ndaona A4 ali pano, UDF ndimayankhulana nawo, mwayitana zipani zonse? Tayitana zipani zonse zili panopo. Ndithu. Palibe chimene simunachita? Zonse zili panopo pano. Amene sanabwere ndikufuna mageni kufuna kwawo. Koma onse azipani ali pano. Kufunika kwake kuti posatengera zipani Amalawi tizikhale limodzi ndi kusangalala chonchi nkotani. Amalawi tiyenera tonse zikhale limodzi ndi kumasangalala. Chifukwa chokuti no even kuzipaniko anthu andalewo ndi anthu tinawonso amachokera mafuko osiyana. Singabakhale chipani opanda anthu awo. Ndiye alomwe nawonso ndino ndama makabhilongo zipani zosiyana. Ndiye tiyeneranso kuti kumene kujato taitani anthu azipani aja kuyakhale nawo limodzi ngati anthu awonse abanja limodzi wani Malawi. Ndithu. Ndikuthokozani kwambiri acheya, it's a busy day for you. Tathokoza kwambiri. Muli remote kapena you can spend a minute. I can spend a minute. Inu ndi trustee. Ndi trustee komanso board secretary komanso chair wa protocol. Ndipende ya mtu mmodzi? Yanga basi. Mpando yamba ndika? Board secretary. Board secretary wa mulako walo omwe. Trustee. Komanso ndi chair wa protocol wa chaka chinocho. Chair wa protocol? Chaka chino. Ngati mkuona anthu makhalidwe chani, ngani yake ndifeyo. Ndimanena kuti mulako wa chaka chino, I haven't been here. Koma ndikumva kuti wa chaka chino ndi wankirankhira. Mulako wa chaka chino ndi zono wankirankhira chifukwa choti anthu fe tinagwirizana. Board yathu ndi yatsopano. Ndiye tinagwirizana kuti tipange zinthu zoti mwina sizinachitikepo kuti anthu aone. Ndiye kuzera mkugwirizanamo ndi guidance yochokera kwa patron yathu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndifache mukuona kuti uliwo ndi patron yathu. Ya patron yathu amulako alomwe. Kufunika kwake kuti zipani zina zibwere nkotani. Ndamba kuti munachita extend invitation ku zipani. Ajihana ali pano, Anankhumwa ali pano. Kunali kufunika kotani kuti mutero? Ndikofunika chifukwa choti izi ndi za mtundu, si za chipani. So za mtundu anthu ife pali ma intermarriages. Timakwatira munthu peza kuti mulomwe akakwatira
chitumbuka mulomwe akakwatira chani ndezi zofunika kuti tizikhalira pamodzi tikamasangalala magule mtaone apa si alomwe ukhaukha komanso muona magule ena kuti ndi achewa akuchitika apapo so mungosonyeza kugwirizana kwa mitundu dziko lino pafunika kuti tikhale anthu amodzi tizigwirizana tizipanga zimodzi ayi ndathokoza ine ndimangoti PS nakasina kuti munali principal secretary kwa nthawi yayitali ndiye ndimangoti PS Saidi ndathokoza kwambiri amenewo ndi Justin Saidi amene ndi trustee wa Mulakho Alomwe tikumva kuti posachedwa apa Peter Mutharika amene ndi mulendo olemekezeka akhala kubwera. I want to bring in Fredokis kuchokera ku chipani cha UTM. Naona kuti UTM ili pano. UTM ili pano. Oho. Ndithu kwa. Chifukwa chiyani? UTM pangakhale UTM opanda uja akutanda zoti united. So kungochosapo uja ndoti UTM palibe. We are here because we are united. We are here because we are pushing an agenda that unites Malawi. It unites Malawi beyond my divisions amene amaoneka ngati ma divisions. So kacha ndi chinthu chimodzi chimene chimatipanga unite ngati Malawi. Yes. Kufunika kwa makhala ndi misonkhano ngati imeneyi, ma festival ngati amenewa, pamene we are celebrating culture ndikotani posengera ndani. Ma festivals ngati awawa amathandizanso kwambiri kuti we should pass on kwambiri achinyamata we get to learn because ifenso ndi ma custodians a culture as we go. As we are growing tikuyeneranso tizipanga assume ma roles amene makolo atha kupanga it. So ma cultural festivals awawa across the country amathandiza kuti we should pass on knowledge, we should pass on wisdom, komanso we should know who we are, celebrate ourselves. Yeah. Chabwino. Uthenga wanu kwa Malawi amene akutionera pano polemekeza chikhalidwe ndi wotani? Okay, uthenga kwa Malawi amene akutionera ife ngati UTM, United Transformation Movement, popanda yu palibe UTM. So in unity timabwera pamodzi, in unity muli mphamvu. So amene timakhala ndi chance yokuti ma cultural festivals ngati awawa tikhozotenga nawo mbali tipite choncho because I think culture tradition yathu defines us. Hidden wisdom ya ife as a people ili mukacha yathu. Ziko mwambiri. Ndathokoza kwambiri Fredokis kuchokera ku chipani cha UTM. Ngati mwangu tipesa kumene mukuonera ndi kanema wa Times 2024 Mulakho Alomwe Cultural Festival. Ndikuona uku kuimbira wanthu limene labwera, anthu amene abwera kudza onera msonkhano umene kuza kuona kuti ndiye komanso mukaona kuntundaku akuluakulu osiyanasiyana amene ali pano mukaona mmwambamu ndikuona bambo George Chaponda komanso bambo Enoch Chana mukaona mbali ya uko kuli Timothy Ntambo. Timothy Ntambo akumana mwina koyamba lero ndi Peter Mutharika. Mwangomenya yonse tu. Mwangomenya yonse. Mwangomenya yonse. Mwopenda. Basi pali wensoya. Pali amene mungamuope. President Yeka. Professor Arthur Peter Mutharika. Onda amene mungamuope. Basi. Mulakho Alomwe kufunika kwake nkotani. Kwambiri wani ndilo okondwera kwambiri chifukwa imachitika mu constituency yanga ino. Kodi MP wake ndino zaka 20. Muli MP? Kupawe. Zaka 20 muli MP? Pamene pano ndipo zapitirira. Chaka cha mamwiwa? Ayi. Mutachita kutitengera ku court. Mukatati kuti akhalitsa mukatapita kuti kapena mutu musumukukira. Chabwino. So chikondwerero chanu nchotani MP adera lino kuti Mulakho kuchita chaka chino wachiteka mwamphamvu chonchi? Ndili wamphamvu ndi wokondwera kwambiri chifukwa ine ndimakhulumpirira kwambiri chikhalidwe cha anthu. Ndiye ife ngati Alomwe tili wokondwera kwambiri kuti kuno tikupitirirabe kukondwerera kuti ife tili ndipo zinthu zimene zimukutiona lero zimene zikwakumbutsa anthu kuti ndimene akhalira ife zakudya zathu vina kwathu ndi zinthu zokhala ngati zimenezo komanso tithokoza anthu onse amene abwera pamene pano zikomo. Ndaona president akufika apa ndiye mwina mwalandire zonsezi zikuchitika kuchokera kuno ku
Chonde headquarters. Galimoto imene mukuyionayo ndi galimoto imene yanyamula Professor Arthur Peter Mutharika kufika pano pa Chonde. Abwera ndithu ndi amayi komanso amayi ndi anthu osiyanasiyana amene ali pano. Bambo Charles Nchacha alipo mpano, Bambo Norman Chisale alipo mpano, akuluakulu osiyanasiyana amene amayenda ndi President Mutharika. Ndiyetu pano pagwedera kwambiri, aliyense wayimirira. Ndikaona kunsanja yonse yayima tsopano chifukwa mulendo olemekezeka amene timamuyembekezera wafika pano. Nzanga Isaac Salima ndi mtolankhani wathu. Ukuona bwanji nzanga? Zikuoneka nditu zinthu za sangalatsa kwambiri. Ukaona mmene anthu abwerera pano, of course amabwera chaka ndi chaka, komano chaka chino ikuonekanso kuti anthu ochuluka afika malo ano. Ukaona paliponse pali anthu osiyanasiyana komanso azipani zosiyanasiyana afikanso. Ndi chosangalatsa kwambiri, komanso zisonyeza kuti anthu amene akwanisa ndithu kupanga sustain initiative imeneyi. Ukumbukira Brian kuti mlakuwa lomwe anayambika chaka 2007 komanda kuchokera zaka zonsezi akupanga sustain kufika lero. Pano pamwina ikamafika 2027 akakwanisa zaka 20 kuti akwanisa mlakuwa lomwe chambire. Choncho ndi chosangalatsa kwambiri kuti ndi chimodzi mwa magulu azikhulupiriro amene akhalitsa kwambiri kuchoka 2007 kufika lero. Brian si chinthu cha mtengo wapafupi. Tsopano President Peter Mutharika kufika pano pa Sanja komanso kupatsana moni ndi anthu osiyanasiyana amene fika kuno. Ndiyetu kutsogoloko kupatsana moni ndi Second Deputy Speaker of Parliament Aisha Mambo amene alisopo mpano. Nanena kuti pali President wa chipani cha AFOD komanso akupereka moni kwa amenewo achihana komanso atsogoleri osiyanasiyana amene afika pano. Mwambo ochititsa chidwi mzanga Isaac Salima. Mwambo ochititsa chidwi Brian, atsogoleri wa chipani imene cha DPP wafika pamalo anapita Mutharika ndi anthu tsopano akuoneka kuti chisangalalo kwambiri chachilukiranso ndi anthu ochuluka amene afika malo ano, komanso zisonyeza zoti anthu amene adalipo mbuyomu adakalipo bebu mlakuwa lomwe. Akuoneka kuti anthu amakhulupirira ndi chikhalidwe chawo, isesa ndi kusunga chikhalidwe chimenechi, komanso kubwerera kwa zipani zosiyanasiyana zikuonesanso umodzi umene ulipo mdziko muno. Amanena kuti cholinga chake chofuna kulimbikitsa umodzi, apati zikuonesa kuti akukwanisa ndithu cholinga chimene anakhazikitsira gulupu limeneli la mlakuwa lomwe. Koma Brian ndikuona kuti anthu amene abwera pano ngakhale kuti ena mwina angoyima komabe akuonesa passion kuti afuna kusatira zimene zochitika pano. Yes nzanga. Manena kuti waona mmene anthu ayimiriramu akuonesa kuti abwera ndithu kuzatenga nawo gawo malo ano, ngakhale kuti mwina malo okhala palibe komabe iwo afuna ndithu kusatira zinthu zonse zimene zichitika pano. Ndiye wamuona mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP Peter Mutharika afika malo ano kuti mwina zonse tsopano zitha kuyamba. Ameneyo mtolankhani wathu Isaac Salima. Ndeti mafuta ndinene kunena kuti nthawi imene takhala tikuyembekezera ndi imeneyi. President opuma akale Peter Mutharika afika pano, ndipo mukhoza kuona kunsanjako. Ndimangofuna kuti tingokwera mmwambamu pang'ono Isaac, tingokwera mmwambamu pang'ono tingokuonetsani ena mwa magule amene ali pano. Pali magule osiyanasiyana amene ali pano. Pali gule ngati uyu amene akuti ndi Phalombe Erapala. Iwe gule ameneyu umamudziwa mzanga Isaac Salima? Auti Erapala. Erapala. Asama vina mavidio sinasiyana koma akuoneka kuti gulu wabwino kwambiri. Pali magulu sinasiyana, wina akuti wasopa, wina ohopera. Akuoneka kuti ndi magule ochuluka amene afika malo ano. Alomwe amakhulupirira kwambiri magule. Ndiyetu timanena kuti kuno kuli khwimbi la anthu limene lafika. Nzanga Francis mwina akhoza kungokuonetsani mmene kulili kuti kuli osiyanasiyana ambiri. Nzanga Isaac Salima, khwimbi la anthu manena malo okhala
kapena basule mpando kuoneka kuti ndi chidwi kwambiri. Nthawi ya nyimbo ya mtundu wathu iyemeke nyimbo ya 18. Tunguluzo. Thank you very much, Your Excellency. You can get seated. Thank you. Ladies and gentlemen, pantawino mutilole kuti mafumu athu afuna afike pamalo pano. Our Paramount Chief Africa amene akuneneramu kuti Paramount Kaduya ndi amene akhala kufika posta chero apa amenenso ndi mmodzi mwa mafumu akuluakulu a Chiromwe. Mafumu ndi ochuluka Brian. yone awina akatuwa inakala mawimede ndi apia katuyala nditu matani mwiwa mama mwene naveka koma atutene mkaratile mvamva mvelele musewu awina mamwenana muri kodi mati chonde headquarters kwa chonde kumene mwambo wa lero wa chaka chino wa mulako alomwe ukuyamba pano tsopano tiyembekezera mfumu yaikulu ya alomwe akaduya akutero akutero kuti amene akhala uliwe ngwakuti ine ndo kumajinga ndimaona ngati ndiwanewasho ndi mulomwe inenso ndi mulomwe umene ndiwenso mulomwe ndine mulomwe kuno kusa ndi kwathu kumajingaso ndi kwathu majingaso ndiye tikuyembekezera pano amfumu akulu a mlako alomwe kuti afike ndipo akafika pano mwambo wonse uyamba akuti pali zodya idya pano nzango nakuona unayendayenda break it down for us waonanji kumene udapitako pakuoneka kuti wakhunda kuli zakudya Brian kuno kuli zakudya zochuluka zachikuda zalokolo zambiri zimene timazidziwa zija chilichonse limene ungachifotokoze chilipo pano tinayendera mbali ya uku tadya nsima ya matemba abwino aja wajaja nsima ya matemba adomasi kuli zakudya kholowa kuli chilichonse limene ungachifune komanso mankhwala osiyanasiyana alipo pano paja umadziwa bwino kuti alomwe samadzuka bwino nkhani yakuza mankhwala ndi mankhwala onse ochapa nthupi zina ndi zina zimene amazifuna anthu zonse zilipo kuno lero zimene anthu akuzipa ena asamabwera kuno malinga ndi zimenezo amachoka blanta yakaya kuti udzangofuna mankhwala ndi zimenezo azipeza lero zilipo kuti tilole chawo kukupeza mankhwala ayalidwa paliponse achikuda mwina amene sadziwa malo ano amapezeka tikangochoka pa chinakanaka kuyenda pang'ono chakumanja kumene kumapezeka headquarters imeneyi ya alomwe ndi tikachoka pano timakafika ku Luchenza kumalowera cha ku Blantyre ndi ndi pakatikati pa boma limene la Mulanje. Iyayi mukuonera mwambo wa alomwe mulako wa alomwe ndipo mbalomo tsopano mwalowa Palombe Erapala akuti uyu ndi gule wa Erapala akuoneka ntaja mavina ama mosiyana kuonesa choncho ndi gule amene mwina amavina amayi okhaokha sinaonepo munthu abambo ndi amene akomba ngoma chabe koma akuvina ndi amayi mwina nkutheka amene amavinira gule amene alomwe amavina magulu osiyanasiyana Brian. Iyayi tionere pang'ono gule ameneyu wa Erapala kuchokera ku Palombe. tiri ndi magule ambiri amene titaonere mama uno maso athu akhali pamenepo amene magule ambiri akhala kutionesa luso la Chiromwe izi zachikhalidwe alomwe nopia yoyo tigule Erapala iniwa awira atu ya handa okalo mutokoza mulopana hina lino dimadima kuhona ndondarunja mana chimangao yari mboyo embweri yeri mbweyo wanape hapa ni mulopana we omutokoza hina yayi odipihere didare
Yana ni makazika kule erapana. Adomwe. Your Excellency, sir. Maso atu akale kumene group kumene azimaya atu akutipasa magule komanso anyamata akutipasa magule kuonesa chikhalidwe chathu cha ife alomwe. Ore amabu ya mulpale mabuja hudiada ni tunawina hubulo mweni monona mobili soba yona na mwina ote wakatamiha ngati ote wakatamiha liwamba etanda murimwa hirupaka nana ndi tubantato ndi pamuta mbeni pamuye peri na mwina sobole napeka dopale dahu zezo zinandrama nama ni haka murimwa anarupa kuma irivele to ya nere ya muluku ananianga ori kupanya midole yade muluku anoronona na vela kababa paka ukone ya huongo adomwe wariwe urimambe Aizatu wakodobo Chinese lady kuli magumu Apamo Chief Kaduya Afige aendele mitia ekona kwanga protokoli tumukaziri amwina yete anamota makele nukuluku ikoni ditu mafumu watu hasa pamoja kufika Ibepe Anzatu amesema please tapeleka njira wamene Apamo Chief Kaduya mwene wa mwene akufika kwa malopano kudia endele kumanso kuendera midzi. Narende baba Lora Kaduya mwana mamwene anamena kumeneda ka awina kumeneda ka na baba nditumba ngani mamwene nuvekera akwa protokoli kumadiro nyimura sikirute kabenela rekira kubelele kira wina mamwene ayo ekule mutu na arende baba ekule mutu mwana mamwene ayo amwene pia ayo nditu Your Excellency mafumu watu kufika kwa malopano Apamo Chief Kaduya kuna kuendera midzi yao. ore amabu ya bonu pande yoyo tindi mnaona yoyo wa mamwene orelewa Lora Kaduya mwina mamwene okumelela ditu asina mali ombelela bendo zikaderea ono mwinbenyera huongo bendo ditu asina mali ombelela wabelela mamwene asina mali piayo atokweto piayo ni matulimu Matawino mafumu watu wa Apamo Chief Kaduya kufika malopano kudia endele midzi yao. Ladies and gentlemen, maso watu akale kusegulo mbele ya Apamo Chief Kaduya akufika malopano kuti aendele kumanso kuyendera midzi yao. iya zonsezi wairesi yake yakanema ya Times mwambo ochititsa chidwi mzanga Isaac Salima zona afika tsopano amfumu aja Paramount Chief Kaduya aoneka kuti ndi amapasida ulemu kwambiri plan waona amene afikira pano ni mwene amamwene amene amalemekezedwa ni mkulu wa
mafumu a Chiromwe ndi imene akufika kuti afuna ayendere m'midzi imene ayipanga panopa ya Chiromwe. Midzi imene ayipanga ngati Lilongwe. Oho, so mmene zateremu ndiye kuti mwambo ukhala ukuyamba mzanga Salima. Mwambo mmene umadikira mfumu nde zikungoonesa kuti mfumu imene iyi ndi munthu olemekezeka ukuona apita mtali kawafika komano nkhope zawo ndeza Chiromwezo zimenezo. Za Chiromwe ndi muja makhala namwali amene wandeka pano. Namwali. Mamwene la oetela tuiwa auye nkumana ni mavuto amukuti akakhala mwina onetsa mabere zimeje analeta alomwe mwakupanye mulukute okadawo ana makwato akadawo ervelukuluku muluku nditu odewu okadawo wetela nditu atu amudini mwewa wa chaka chino wa mulako wa Lomwe mwambo wa mphamvu kwambiri we must say mwambo wa mphamvu akuti wa chaka chino aukolezera moto umuzi wase mwina ndale pena pasa ndikukira uchisango nde mwina chibali chifuna kuonesa nganga makazi chibali chifuna kuti uonesa kuti aife umozi ulipo mene mabwera mudafulani waona kunjira monse anthu akubwera pano ena sikuti achita kutengedwa ayi abwera mwakufuna kwawo madepoti monse akudikira kuti ayende kuipisa chilo ndalama yawo kubwera Philipasi kubwera pano ndi anthu mambo amene amaukonda kwambiri kupeza kuti konse mwini machoka akuti maona anthu akudikira kuti akwere Philipasi afike m'malo ano. Taona ndithu anthu mazana ena akuyenda okha ndi mwina ndi transport yawo kufuna kuti adzaonere mulako wa chaka chino. Ndiye tsopano senior chief Kaduya ndi amene akufika ano tsopano kuti atenge mpando wawo. Atenge mpando wawo ndi mfumu imene amayilemekeza kwambiri mfumu yaikulu ya Lomwe mbuya muja unali malemu angolongoliwa panopa ndiwo ande wanachoka angolongoliwa ndi amene alowano Mai Kaduya ndi amene ali mfumu sabani yaikulu ya Lomwe ndi amawalemekeza kwambiri ukaona awo akapasa malo apaderadera mmene zimakhalira mwina mambo ngati mwina wakulamba uja nawonso kama mfumu apaderadera nakonso wa Chiromwe amakhala ndi mfumu yaikulu imene amayipasa ulemu. So achewa ali ndi wawo mfumu yaikulu yawo anzathunso achiyawo ali ndi mfumu yawonso yaikulu Achiromwenso ali ndi mfumu yawo ali ndi mfumu yawo onse amakhala olemekeza mfumu yawo ukumbukiranso dzulo panali mwambo agona pamuhanya kumpoto uku konse kumakhala kuti amfumu awo amapasa ulemu apaderadera ndiye kunonso safuna kukhalira pambuyo ali nawonso akupereka ulemu apaderadera kwa Akaduya. ndiye mfumu yaikulu ya Alomwe mfumu Kaduya yafika tsopano pano pa headquarters ndipo akhala akukhala adayendera kaye mudzi akuti kuyendera kaye mudzi chicho chimenecho ndachimva lero kuyendera mudzi kuyendera mafumu awo kwapatsa muna ndi mafumu ambiri ndi amangosankhapo ochepa chabe amene amakhanga ndi mamidzi ndi amakayenda mmenemo kuona kuti ayi mwadzuka bwanji zonse zili tayari kenako mwambo ukhale kuyamba ndi mwambo ochititsa chidwi kwambiri kuona mmene kulili kunjaku plani kuoneka kuti magalimoto ali ponseponse mumpanda muno paliponse pali kusowa poponda ndi mwambo umene wandisangalatsa ndipasa chidwi malinga ndi kuti kuchokera 2007 pamene malemu Bingwa Mutharika ali moyo mpaka lero mwina hype yake ndiyo moyo sikusintha mwinanso ikungokwerabe zomwe mwina nzosowa kwambiri kumwambo wachikhalidwe ngati kuti mwina ena amaona ngati zimakhala zachipani komano DPP itachoka mboma mwambo umene usunafe ukupitirirabe ungoonesa kuti ayi. What is the association ya DPP ndi mulako wa Lomwe? Mwina ambiri amaona kuti chipani cha DPP nchakumwera kuno asogolera kambiri ochokera kumwera kuno ambiri ndi Alomwe ndiye komanso amene anayambisa bungwe limene malemu Bingwa Mutharika anali wa Chiromwe ndizo sezo akaziphatikiza amaona kuti mwina chinthu ichi ndi chawo ndi chifukwa pena amazatenga ulamuliro kwambiri ndi sungayike pambali chipani cha DPP ndi mulako wa Lomwe popeza amene anayambisa ayo ndi wandale anayambisa anali wa DPP ndi zimene zingoonetsera kuti foundation yake inachokera DPP konko.
Isaac Salima akunena kuti you cannot take away DPP from Mulako. Koma tinene kuti alipo ambiri alomwe amene somwena si achipani cha DPP. Si achipani cha DPP. Komano chipani chiyonse chimakhala ndi kuchipinda kwake. Kuchipinda kwa DPP sitinganame ndi kumwera kuno. Ndena wonso mwambo mene uso alomwe amachokera kumwera kuno. Ndiye wonso atenga pa advantage zimenezo. Ukumbukiranso bwino mwina amati chiwanja cha yawo chaku Eastern Region kunakonso amatenga someno kanyina UTF aina PP naonso amatenga amapanga capitalize zimenezo ndi andale pena amagwisa njiro zinu ngati mezi mwambo aje khadwe ngati menewu kufuna so pena kutenga pa mileage pa nkhani za andale. Chabwino mwambo tsopano wayamba kuno ku Chonde headquarters mfumu yaikulu ya senior chief ili pampando tsopano mulendo nsolemekezeka wafika pano ndiye bwanji mpaka dali pano ti opemphera ayamba tsopano to symbolize kuyamba kwa mambo mene akupemphera so chiromwe kuti akupemphera chiromwe pemphero nda chiromwe sonza zote chili yonse chitike pano ni ndimaona ngati chiromwe ichi chidata chiromwe chilipo ngoti mwina maka chiyankhulocho chilipo ngoti mwina amachipanga kwambiri nari kwa tuli waka nari ni homi waka miwa dovenyera muwarini wote wene kumanyumuluku orera mburima wanyu ononea sikanohona moni wihela vamitoni vanyu vaho asapihu asimunihu arokorihu asinihu amawihu ohiana nohona ilapetene ya Malawi etukumane vava asapuyapuyahu amalokuma muzanari ovenyiro mwako walapo ovenyira vere rivalapo nuhito uno walapo yo tukumana vava muluku we hakalale na alomwe iwani muluku kavekelaka kitani nyumuluku watiti kitani nyumuluku mwana kitani nyumuluku munepawela mutakanyhereyane nihi we hakalalo ahu yiweye maru mwatu yiweto maru mwanyu hakalalo ahu muluku yoneye vamitoni vanyu yoneye to batu atene sikomo muluku aka kalanini makolo ahu aena niholela umlako wa alomwe amowe amwene ulupali anakaduya ni mamwene matene kalanito ni mapu yahu mulupali ola APM avrelani muluku wava hamahala wekaleni kari yawakela masivo venyirodhulu ekaleni kari yoganiza pama wevrelele onirumela pama muluku aka muwerele da pama atene ayo enatana na alomwe mudiviheke mitekotiwa ekamba inecha na alomwe muluku mwiweko vekela wa arive mulomwe ateyaka mteyekena aunlaka mumvuteke mentori aporeya makeke makwata ayo mvoli haha itanaga mwakuleke mwawakuva mwiseliheke wakula muluku aka elwela yo hunnuwa mwahola timulu pali ophanelela mukhalenihe mukhalena arive mutu arivava moni hodhiva mukhalena arive mutu oyo alakalaka arinihi ono dhivariyenko muluku aka khanyeyani muluku aka holelani muluku aka dhivihani muluku aka nihudhiheni alomwe weta phama moda ni mukhwaye ukhala mwawiwanana kaundanu ndelekeni moda kaya ochani kawaneke makolo ahu yani lela wi ochani kawaneke moda amurla mulitini nimpululeke mo moda akalamia kwa weta nimkageke nimulipi hamakuta moda arameliwa nimvaheke nibekelelaneke moda nimukhwaye mohiwe hekove mohiwe hamasiva mohiwe hawia balolo huderesesa ola kahudere ola tohoa abalola osayuma apya Yesu nivaheni murimanyu wokonda na moda ni mukhwaye munepa wela vranoni lipiha ophanye awanyu wone varive mutumva novekela mundina lapya Yesu Kristu mvulusahu amen. akhala kumene kwakhala salende na olemekezekabe
nde mbuyo mukumbukira pulani ankabwera ngati wa DPP panabwera ndi chipani chawo sipano komabe sanaganize zosala ku nyumba iyayi aganiza kuti ndibwere mbere kakhale nawo popeza iwonso ndi achiromwe. Ndiye pano tikuperekeni kwa director of ceremonies kuti tiutsatire bwinobwino. We have more analysis, more conversations msonkhano umenewu ukatha. Ndine Brian Banda, nzangayu ndi Isaac Salima. Tikuperekani tsopano kunsanjaku kuti tiutsatire bwinobwino mwambo umenewu 2024 Mulakho wa Alomwe Festival live on Times Television. Tikutengani pano mpaka na kumaliza programu hii. Komanso ndi nzanga hapa James Ngambani na wambewe elukuluku ila mpaka mapuya omaliha nirini moda. Muito obrigado. Zikomo kwambiri. Panthawi ino mundilole Your Excellency, our patron komanso the guest of honor of this function, nditon submitted pano, nditane our board secretary Justin A.K. Saidi kuti atipase history ya chikhalidwe chathu cha Chilomwe mbamauno. Thank you very much. Ore mapu ya mulpali elukuluwe kuyela na venye Saidi au hina entopo lele history ya Alomwe wonkona venyera huo hiano apu ya Saidi. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former President of the Republic of Malawi and patron of Mulakho wa Alomwe. Your Excellency Gertrude Mutharika, former First Lady of the Republic of Malawi. Dr. Chapatula George Chaponda, omwe muli a leader of opposition, komanso MP wa dera limene tikupangira mwambo uno. Olemekezeka Honorable Enoch Chihana, amene muli president wa Afodi pamodzi ndi mayi anu. Olemekezeka onse a leader a deputy speaker, second deputy speaker a parliament, mayi Aisha Mambo ulemwani. Bwana oyimira UTM amene muli pano, oyimira UDF amene muli pano, oyimira zipani zonse amene muli pano, a board chair athu bambo Muchana kwa Impuluka ndi ma trustee onse a Mulakho wa Alomwe. Mayi wathu Paramount Chief Kaduya ndi mafumu onse amene muli pano, atsogoleri onse andale, atsogoleri onse amipingo ndi ena onse ndinene mwachidule choncho. Your Excellency, ndinena za mbiri ya Mulakho wa Alomwe. Tikaona munthu kukhala mulomwe ndiye kuti taona mtendere. Alomwe amatchuka kuti ndi anthu amtendere. Ukazangomona mulomwe ngoza kuti munthu ali apweni, munthu wamtendere. Alomwe ambiri anachokera mdziko lija la Mozambique, awoyambirira amabwera mchaka cha 1400 ena swa 1300, koma nthawi imene amabwera ngati osiyanasiyana, osakhalanso gulu iyayi, amabwera mosiyanasiyana nkumakhazikika. Koma kubwera kwambiri anabwera mchaka cha 1930 mene amathawa nkhondo ya ku Mozambique, komanso amathawa nkhani ya nkhaza thangata imene imachitika ku Mozambique, ndi anabwera nkuzakhazikika kuno ku Malawi. Nthawi yonseyi analibe munthu oti angayang'anire, munthu oti angabwerese pamodzi kuti zinthu zawo ziziyenda bwino. Choncho kunakomera Profesa Bingu Mutharika, mzimu wawo muse mumtendere, kukhazikitsa Mulakho wa Alomwe mchaka cha 2007. Takhala nawo ndipo mchaka cha 2012 ndi mmene tinali ndi Murupare Profesa
Arthur Peter Mutharika kukhala patroni wa bungwe la mulako wa alomwe. Alomwe mmene amabwera ku Mozambique amatchuka ndi mayina osiyanasiyana. Ena amatchuka kuti amahavani, amanyawa, amaratha, arikuku, amakuwa, amalokotera, akhokola ndi athakwana. Alomwe amakhulupirira kwambiri za kuti kukagwa muliri athire nsembe. Muliri pano tikuona uno omasowa zinthu zofunikira kumakhala kuti kalipo kena kake sikali bwino. Ndiye zimatengera alomwe ndikukhala pansi ndi kupanga mwambo wa nsembe kuti zinthu zonse ziziyenda mwadongosolo lake. Alomwe zolima zawo kwambiri ndi monga mbatata, mapira, nandolo, mpunga, chinangwa ndi zina zotero. Kukhala kwamozi kwa mulako wa alomwe zapangisa kuti alomwe akhale anthu okondana, ogwirizana ndi mitundu ina, komanso kwapangisa kuti alomwe aone kufunika kwa sukulu ndi kugwira ntchito molimbikira. Malawi muno tili ndi alomwe oposera 5 million. Ndi mawu awa bwana ndikuthokozeni. Thank you, Excellency. Mtunguluzo za board secretary kutipasa history ya chikhalidwe chathu cha Chilomwe. Elulu. A board secretary onilela hiyano alomwe na venyera huo. Au hiyana akala ni mandino hiyana amanyawa ameto. Au hiyana maona mkwahu mulomwe ndule kana olato hakalala ni hiyano. Muito obrigado. Your Excellency, sir, pantawino ndilole kuti nditane amene akuyimirira our Paramount Chief Kaduya, Mr. Blessings Makwinja, kuti azatiyankhulire malo mwa Paramount. Mapu ya mulu pale, elukulukwila mune akulela hina niwitane apu ya Chema Kwinja Blessings, au hina vano yayo entopo lele dendo da ya lele mamwene. Utenga ochokera kwa Paramount Chief Dr. Kaduya lero pa 6 October 2024 pamwambo wa mlako wa alomwe. The patron of mlako wa alomwe, Professor Arthur Peter Mutharika, former President of the Republic of Malawi, and the President of the Almighty DPP Party, the former First Lady of Malawi, Professor Gertrude Mutharika, the Paramount Chief, Dr. Kaduya, and all traditional leaders here present, representatives of Karonga Gawaundi, and all tribes present here, the board chairperson of Mlako wa Alomwe, Mr. Muchanakwaye Mpuruka,
and all trustees present here, the organizing chair of 2024 Mlakwa Alomwe function, Trustee Felix Tamblas, and all members of the organizing committee, all former board chairs, Honorable Manamveka and Trustee Elvis Todd, Dr. George Chaponda, Leader of Opposition, MP for this area, and also the one who assists us, asogoleri onse, asipani amene muli pano, Honorable Chihana ndi onse aku Afodi, Honorable Kambala ndi onse aku UTM, onse amene mwachokera ku UDF, komanso asogoleri athu onse a chipani cha DPP ndi alomwe tonse amene tili pano. Choyambirira, Your Excellency Paramount Chief Dr. Kaduya akukuthokozani chifukwa chopeza nthawi kubwera pa mwambo uno wa 2024 ndipo akukulandirani ndi manja awiri. Apatroni athu chomwe mungaziwe ndi choti ngati mtundu kuzera mwa Paramount Chief Kaduya timakukondani kwambiri ndipo timakuthokozani chifukwa muli ndi zizindikiro zambiri zimene timaziona mwa inu zomwe ndi mphatso za Mulungu Mzimu Woyera, monga kufasa, kudekha, kuchita zinthu mu nthawi yake. Izi sindikuzitenga ngati zokhweka iyayi, mumatilimbisa mtima, komanso mtundu wa Malawi uyenera kulimba mtima chifukwa cha zinthu zimenezi zimene zili mwa inu. Ndimangofuna ndipereke chitsanzo chimodzi chokha. Ndikhulupirira mbuyo monsemu muli president wa dziko lino, anthu ambiri anakhala akunena mawu oti Professor Arthur Peter Mutharika wamwalira, koma inu munadekha simunayankhule china chilichonse. Ichi ndi chizindikiro chakudekha chimene chili mwa inu Professor Arthur Peter Mutharika. Inafika nthawi ina imene mprofeti wina wakunja anakuloserani, Mulungu Mzimu Woyera anakupasani yankho, ndipo munanena kuti ine sindifa nditi ndife uti ufe ndiwe. Lero inu mulipo. Ichi ndi chizindikiro chachikulu chimene Amalawi wonse tiyenera kutengapo mbali komanso kumakupasani ulemu. Nchifukwa chache pano Paramount Chief Kaduya ndipempha kuti ndiyankhule kuti mdani wa inu ndi mdani wa ife tonse. Your Excellency, kunena zoona mwambo wa chaka chino uli bwino kwambiri chifukwa organizing committee akugwira ntchito yabwino. Ntchito imeneyi wina aliyense akuona mmene yakhalira. Mwapadera, Your Excellency, ndafotokoza za mphatso zimene inu muli nazo, komanso muli ndi ulosi waukulu. Tingonena ulosi umodzi, pa nthawi imene timakonzekera zisankho munayankhula mawu oti mukasankha Satana zili ndinu, koma musankhe chitukuko kuti tipite chitsogolo. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika and our beloved patron, tikufuna tisindike pano pa mtundu wa Malawi, komanso ena tonse amene tili pano, kuti mawu amene munayankhula aja lero akupyerezera. Nziko muno muli mavuto osaneneka, amwana wakanaphala, wina aliyense akuzindikira kuti sha Professor Arthur Peter Mutharika ndi akatundu omanga ndi mawaya. Izi zitisimikizire kuti
Your Excellency, former President of the Republic of Malawi, and our beloved patron, pali zinthu izi zimene zilipo chifukwa cha mawaulo samene munanena kuti tikumana ndi mavuto. Lero Profesa, taonani kukwera kwa katundu osiyanasiyana monga chimanga, fetereza, ndiwo, mchere, sopo, mafuta galimoto ndi zina zambiri. Komanso kukwera kwa fizi m'masekondale komanso m'mayunivesiti. Kusowa kwa ntchito zomwe ana athu m'maderamu angalowe. Kuchosedwa ntchito mboma kwa ana achilomwe komanso anthu onse ambirimbiri amene amachokera chigawo chakumwera. Muliri wa Frede omwe unasiya mioyo ya abale athu pa chiopsezo komanso ena anatisiya chifukwa cha kuonongeka kwa chilengedwe. Njala ndi aiweyani ndiweyani njala mukuziwa, Your Excellency. In the history of Malawi, anthu sanadyepo chiteze munthawi yanu. Aliyenselero akulira mokukuta mano. Timatamanda Mulungu chifukwa cha ukadaulo wanu umene munaonesa m'dziko lino la Malawi. Ndi Mulungu yemweyo angapitise pasogolo moyo wanu kuti mutiphule pa moto. Your Excellency, mukuziwa abale athu ambiri anamangidwa mopanda zifukwa mpaka pano ambirimbiri mwa iwo ali ndi mabero mthumba. Izi ndi zina zimene zikutipasa chiopsezo, koma sitikufoka iya. Your Excellency, moyo ukuwawa masiku ano. Wina aliyense udolo unatha. Kusiya zinthu zimene inu munachita osaziyankhula ndi kulakwisa. Ambuye azikusogolerani nthawi zonse. Afotokozamo Paramount Chief Kaduya zakufunika kwambiri kogwirizana ngati mafuko onse m'Malawi muno. Makamaka pa miyambo ngati mukuona kwabwera anthu ambiri kuchokera m'mafuko ena. Ichi ndi chitsimikizo choti ife alomwe ndi anthu ogwirizana monga mmene afotokozera board secretary aja. Pamene pali mulomwe pomwepo pali mtendere. Your Excellency, ifeyo tikunena pano kuti pa 16 September 2025 tizatuluka mwa unyinji wathu komanso kulembesa kukakwana anthu ambiri tikalembesa. Ndicho linga choti mavuto amene ali m'dziko muno achoke. Nthawi zina ena amanena motumbwa kuti wathu osamutaya. Ife ndi ndani kuti tisasanzire zimenezo? Nafenso tikunena ndi mawu olimba mtima kuti tiyeni nafenso wathu tisamutaye. Your Excellency, mafumu onse, pali akazi amasiye amene mafumu awo anamwalira azimuna awo, mwachisanzo Paramount Chief Nkumba komanso Paramount Chief Ngolongoliwa ndi mafumu ena onse akazi awo ali pamasiye. Ndi cholinga cha Paramount Chief Kaduya kuti akhazikise bungwe loona anthu amene wakuti asamakumane ndi mavuto. Mwapaderadera Paramount Chief Dr. Kaduya andipempha kuti ndithokoze Dr. Paul Gadama chifukwa cha kusatopa ndi kutithandiza chaka ndi chaka chisanzo cha mchewa wabwino amene amatigwira mkono nthawi zonse. Pomalizira, Your Excellency, mundilolenso kuti ndikuthokozeni pamodzi ndi a First Lady chifukwa chobwera kumwambo uno wa Mulako wa Alomwe 2024. Zikomo kwambiri. Manja mwa amfumu athu akaduya kutiyankhulira open remarks. Tentombere manja amfumu akaduya mama uno. Konini opele mata akaduya wakula nditu umlakono wa Alomwe wakula Alomwe
Kumato watokoza Professor Arthur Peter Mutharika. Your Excellency, sir, at this moment, allow me to invite our organizing chairperson of this function, Council Felix Tumblers, to give us the opening remarks. Mapu ya mulu pale, ilukula munakulela wihina, nimuita ni mkalapuya, avetegoni amuyakola, rihalawi na tuale dida, etukuma ne dida, awitanala atu ahna awata dida, etukuma ne mvamba, orihea apu ya je Felix Tumblers, mapu ya wakule natu, nuatokoza, mwinto obrigado. Alomwe, alomwe! Alomwe, alomwe! Your Excellency, Professor Peter Mutharika, the former president of the Republic of Malawi and patron of Mlako Alomwe Heritage. Your Excellency, former First Lady of the Republic, Amaya to Professor Gertrude Mutharika, Her Majesty, the Paramount Chief of Lomwe people, Mwene wa Mwene, Dr. Kaduya, and all the chiefs present here, Leader of Opposition in Parliament, Honorable George Tapatula Chaponda, MP, Honorable Aisha Mambo, MP, Second Deputy Speaker of Parliament, Honorable Enoch Chihana, President of AFOD, the board chair of Mlako, Walomwe, Mapu ya Mchana kwa Mpuluka, and all the trustees present here, the DPP Vice President South, Honorable Joseph Mwanamveka, DPP President, Vice President Central, Honorable Alfred Dangata, DPP Vice President East, Honorable Blighty Msaka MP, Secretary General of DPP, Honorable Peter Mukito, the UTM Patron, Honorable Newton Kambala, the UDF Secretary General, Honorable Lehman, ladies and gentlemen, Your Excellency, mwalo mwaine ngati nkhalapa mpando wa mwambo wa chaka chino ndi anzanga onse amene tikuyendesa mwambo uwu komanso alomwe onse opitirira 5 miliyoni a mdziko muno. Ndikufuna ndikuthokozani chifukwa chokhala nafe pano komanso kulandirani pamwambo pano pamodzi ndi mayi wathu Professor Gertrude Mutharika. Takulandirani kuzera mwa inu apatron, mundilolenso ndi alandire anthu onse atsogoleri a zipani amene abwera pano. Ndakamba kale za bambo Enoch Chihana ndi onse amene ali pano tikuwalandira. Amayi ndi abambo nonse tikulandirani kuno. Kubwera kwanu kuno mwatilemekeza kwambiri, mwatichitira ulemu ife alomwe pachikondwerero chimenechi chomwe chatsimika pamutu oti unity for a common purpose, kapena chichaonera kuti kugwirizana ndi cholinga chimodzi. Your Excellency, ntchito yokonzekera mwambo wa chaka chino yakhala yovuta kwambiri chifukwa cha mavuto osiyanasiyana amene dziko lino likumana nalo. Anthu kunali kovuta kuti apange limodzi. As you know, kuti no anthu dziko lino kuli njala yambiri, anthu akusowa ntchito mdziko muno, mabizinesi agwa ambiri. So chifukwa cha zifukwa zimenezo ntchito imene yakhala ili yovuta kuti anthu apange limodzi. Komabe ndilosangalala kukuwuzani Your Excellency kuti no despite mavuto amene wawa anthu anabwera ndithu mwapadera kutithandiza pamodzi kuti mwambo umenewu utheke. Mwapadera Your Excellency, mundilole ndikuthokozeni inuyo kamba kathandizo lomwe mwapereka lambiri limene swathandizira mwambo uno. Your Excellency, mundilolenso ndithokoze
banki ya NBS, Nico Group, ndi makampani ena amene atithandiza. Mundilolenso ndithokoze atsogoleri ndale osiyanasiyana amayi ndi abambo amene atenga gawo kutithandiza pa mwambo wa chaka chino. Your Excellency, mwambo wa chaka chino tagwiritsa ntchito ndi ndalama yosachepera 180 million kwacha. Ndalama zimenezi tagulira zakudya ndi kugulanso zinthu zosiyanasiyana kuti mwambo umenewu utheke. Our patron, Professor Arthur Peter Mutharika, mukatithokozerenso kwa a former president Dr. Bakiri Muluzi, komanso olemekezeka president a UDF Alpere Muluzi chifukwa nawonso cha chithandizo chawo tachilandira. Amayi ndi abambo, be assured kuti no thandizo lanu lafika ndithu ndipo lagwira ntchito yoyenera. Your Excellency, Professor Arthur Peter Mutharika, the patron, and Madam Mutharika, monga mukuziwa kuti ife alomwe ndife anthu okonda mtendere komanso kukhalira pamodzi ndi mitundu ina. Ichi ndi chifukwa chake chaka ndi chaka pamene tikupanga chikondwerero chimenechi timayitana anthu a mitundu ina kuti iwo atithandize kusangalala. Your Excellency, ichinso ndi chifukwa chimene inuyo mwakhala mukutilimbikisa kuti nawonso azinzathu akamapanga miyambo yathu ifenso tizipita. Hence theme ya chaka chino imene tikuti unity for a common purpose, kugwirizana ndi cholinga chimodzi. Malawi ndi mmodzi, anthufe timakwatilana komanso timapemphera limodzi. One Malawi, one nation. Your Excellency, tikufuna tithokoze kwambiri potivomereza kuti tipereke mendulo kwa anthu ndi mabungwe osiyanasiyana kutereku kupangitsa ena kulimbikira pa maluso osiyanasiyana omwe amaonetsa kuphatikizanso kupitirira chikhalidwe chapasogolo. Mtundu osaziwa chikhalidwe chawo ndi mtundu wakufa. Your Excellency, mmatilimbikisa kwambiri pa gawo la maphunziro ku mtundu wa alomwe komanso ku dziko lonse. Kupereka mphaso kwa maphunziro ndi gawo lina lotukula maphunziro pakati pa achinyamata kuti azakhale mzika zodalirika mdziko muno. Ndipemphe makolo nonse kuti tiyeni tilimbikise ana athu kupita ku sukulu ndipo pasapezeke mwana ongokhala pa khomo. Ndipemphe inu amene muli ndi kuthekera kuti tiyeni titengepo gawo kumudzi komwe tikuchokera pothandiza ana amene akusowa fisi ndi zinthu zina kuti maphunziro kuti mtundu wathu ukhale ophunzira kwambiri. Your Excellency, mwaonanso nokha kuti pali anthu ena omwe si alomwe koma zaka ndi zaka akhala kuthandiza molowa manja. Mfumu wathu Dr. Kaduya atitchulira kale example ya Honorable Gadama. Bwana, mwambowu kuti ufike apa tinali ndi makomiti osiyanasiyana. Makomiti amenewa anali a venue, catering, protocol, transport, finance and fundraising, security, entertainment and publicity. Mundilole Your Excellency kuti anthu amenewa amene agwira ntchito yopambana imeneyi ayime kuti muwaone. Thank you, Excellency. Taombera m'manja anthu amenewa. Your Excellency, pomaliza ndikufunirani inu ndi amayi athu kusangalala kwabwino. Tiyeni tisangalale amayi ndi abambo, tiyeni tidye pamodzi, tiyeni tivine pamodzi. Pomaliza penipeni Mulungu akusogolereni pamene tikhala tikumabwerera m'makwathu. Alamwe alamwe! Alamwe alamwe! Thank you. Mthunguluzo azimayi, mthunguluzo zachikhalidwe izizi. Yeah, tithokoze our organizing chairperson, Council Felix Tamblas, chifukwa chotipasa opening remarks. Kuya Tamblas nuthokozeni awina chifamo wake la twala muhato bole lato awina patronahu atwa enkavihere ni ayri baba komatu muhalla twala hinkoni nine mpaka ni hakalale. Zgo. Pantawino asanabwere our board chairperson,
kuti atipase statement yawo. Ndipemphe gule wa Jali Malangalanga kuti mulipasire nyimbo imodzi 2 minutes. Our president maso anu akhale kusogoloko komanso a Professor Gertrude Mutharika pamene gule wa Malangalanga Jali atatipasire nyimbo imodzi. Thank you. Orihe mapu ya mulu pale lukuluku ile nina venya body chair jempuluka munakulela hina ni tane ni kuje ni modana Jali Malangalanga awina ambe wina batatombo ya winaka atene hinkoni nditu niweheke kwa madari yakato hinkoni timweke nieke natuvaka ohimona wawe hana mwana ayo yai mwinto brigado anzatu gule wa Jali Malangalanga please chitani musunga nthawi. Jali Malangalanga hinkona kuve vosunga elukuluku awihina dokala bodinki jidawerea hinkondi tuna kuve ditu yo na nyeni muna holela onko alele natuma ya kuve na anwene baba ditu. Anzatu agule wa Chisamba kuchokera kwa Gawaundi please tazikonzekani pamene anzatu Jali Malangalanga akutipasira nyimbo imodzi. Akwiho nditu ovenyero Zambia Chisamba ya leri mutato na nyito mwakuveke apale mkaleba kuviru awine elukuluku noro upalani. Atimu sinaga atuviwe kumasoma apuya jena maromba na luenza atimuwa ya orihe ya nditoma apuya jeja ponda na apiwa nditu orihe ato apuya jeja James Chuma na luena hiya ina na tuvekezo orihe ato jema pinja a president ato kumaso a patron amealuso a destopona apereka mpaso nditu kwa kule wa Jali Malangalanga Masanau kumaso ndikuona akulu wangapo amene apita ukapeleka mpaso kapena ndine kuti kufupa anzatu kule wa Jali Malangalanga. Sigo mwambiri
anzathu ajali malangalanga ndakuthokozani kwa basi zikomo kwambiri anzathu ajali malangalanga zikomo kwambiri zikomo kwambiri zikomo kwambiri tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika, our patron komanso guest of honor, opereka mphaso kwa anzathu ajali malangalanga komanso akuluakulu nonse amene mwapereka mphaso. Thank you very much. Ladies and gentlemen, our guest of honor, Professor Arthur Peter Mutharika, mundilole pa nthawi ino nditane our board chairperson Muchana Kwaye Mpuluka kuti atipase statement yawo masana uno. Thank you very much. Orihe amapu ya mulpale elukuluku ila munakulele awihina niwitane mukalapu ya betekoni body chair Muchana Kwaye Mpuluka awihina banoti mwanena alomu athene malawimu ahuna awakule nuwakela komato ahuna alela ahuna nawete mwahimori yala da Muchana Kwaye Mpuluka mapu ya Mpuluka elukuluku latiyae. Muito obrigado. Tipeleke kae moni kwa patroni timvane tifuna tipeleke moni kwa patroni alomwe sindikumva yaye alomwe kusanja kuno sakuyankha tikati alomwe timankha kuti nopia alomwe ulemu kwa patroni athu mapu ya mulupale Professor Arthur Peter Mutharika, ulemuso kwa former First Lady Professor Gertrude Mutharika, apama Chief Kaduya ulemu wanu komanso mafumu ose. Ulemuso kwa leader of opposition a George Tapatula Chaponda amene muli a MP alira lino. Ulemuso kwa President achipani cha Ford Honorable Enoch Chihana pamozi nda vice anu. Ulemu kwa Second Deputy Speaker of Parliament Honorable Aisha Mambo MP, a Vice President achigawo chakumwera a DPP Honorable Joseph Mwanamveka, komanso ma Vice President a DPP monga Honorable Saka komanso Honorable Gangata, a Secretary General achipani cha DPP Honorable Peter Mukito, a Secretary General a UDF Honorable Remani, a Patron a chipani cha UTM Honorable Newton Kambala, ma MP atu amene muli hapa komanso ma councilor nonse ulemu wanu. Organizing committee mosokozedwa ndi Council Felix Tamblas trustee ulemu wanu ma members anu onse komanso ma chair onse ama subcommittee osiyana ma trustees anzanga ulemu wanu. Anzathu achewa heritage amene mwafika pano komanso oyimirira the chewa Chief Kalonga Gawaundi ulemu wanu. Azikuluakulu aku ministry amene mwabwera pano ulemu wanu. Alomwe apatroni ndisanayambe kuyankhula speech yanga ndimafuna ningopereka chenjezo. Gule mwamuona amavina apai osakayisera kunyumba mukachoka. Alomwe zimene zijama tande alomwe okha. Ngati mukufuna makalasi alipo mubwere muzaphunzira. Apatron ndi nkhani zochepa chabe chifukwa anthu mukuona panowa akudikirira kuti niyo mwayankhule. Nkhani yoyamba apatron ni nkhani ya mgwirizano. Ife alomwe timakonda mgwirizano kwambiri. Ndifake mukuona kuti pano pabwera anzathu amitundu yosiyanasiyana. Pano ndimafuna ndikuyimisireni amene achokera ku Zambia komanso kumalawi kuno achewa heritage, ena ali sanjalawo kwa mafumu, ena ali kuno. Tango imirirani kuti apatroni athu akuoneni. Imirirani pamene mwakhalapo. Apatroni ena ndi amene mukaona ima kumtundawo, ena ali mbali yakuno.
komanso apatron mafani ngonena kuti ifeso kumulako ndife anthu ogwirizana oti pano muona mabodi chair amene munaona mbuyomu anakhalako mabodi chair amulako alipo mpano ndipo nthawi yoyikika tasusa kuti mwaone apatron pali nkhani zingapo zimene monga ine chairperson wa mulako ndikuyeneka ndikuuzeni ino apatron pano tili mmavuto osiyanasiyana ife ngati alomwe muchakachi takumananso ndi mavuto ambiri ena anabwera chifukwa cha cyclone amene anadusa uja koma apatron mavuto ena anabwera nkhale cyclone yokulibeko chifukwa anthu akalima fertilizer akumulephera kumugula apatron ndiye sitingakambe nkhani ya njala osatchula chimene chabweresa njala ndimafuna ndikuuza na apatron kuti otikalima koma fertilizer tukanika kuthira nkhani ina apatron ndimafuna ndingonena kuti ife ngati alomwe ndife anthu ogwira mtima komanso anthu achikondi ayankhula kale organizing chair komanso afumu mwamva kuchako yankhula koma apatron pali mawu amodzi amene wafuna ndinene onena kuti nthawi china kuugwira mtima kumakhala ngati lastic ndiye umaugwira mtima aukukokabe kuugwira mtima kenako apatron munthu umaduka pano zafikapo oti ndikunena pano lero lomwe lero anthu ena apatron amafuna azikagawa chimanga kuti asokoneze mwambo wathu alomwe ndifuna ndipereke chenjezo atolankhani mulipo mpano mumve ife abungwe la mulako alomwe mwatikoka kwambiri mwamva aparamount mawu awo ayankhula anthu munachosa zintchito tinangokhala chete pano mwamba kulimbana ni mulako direct tizabweza chaka cha mmawa alomwe sitikusiyani choncho tilengeze sitikusiyani choncho ngati mmaopseza anthu muzopsezana kundale ife kuntundu mutisiye alomwe nkhani ina apatron ndimafuna ninene ichi chigawo chakuno chakumbwera chonse komanso alomwe akupitirizabe kulimbikira sukulu apatron tili ndi ma statistics amene takupaseni muone mmene ana akhozera dera lino ana akuchita bwino nkhale akupita ku sukulu ndi njala apatron sitikuziwa kuti akazamba kudya azachita bwino mwa mtundu wanji alomwe ndikuziwa kuti apatron panopo anthu akudikirira kuti amve inuyo ine kuti ndiyankhule zambiri ndiononga koma mumve kuti takulandirani ndipo mukhale omasuka ndi kuyankhula ndi anthu anu alomwe zikoma apatron manja mwawo mwa board chairperson amulako walomwe kutipasa presentation yawo masana ono matani elulu abodi chair chempuluka ontobolela dendo yapali wahene enlele elapo yalelo lapo nalelo Your Excellency sir panthawi ino mutilole kuti ndiyitane gule mmodzi gule wachisamba mutichitira 1 minute kenako munthawi yomweyo anzathu agule wankulu mulumikizana ndi achisamba 1 minute mapu ya mulupale lukulukula munakula hano witane akwihu achisamba venyoro Zambia kumatia ya venyakamo akwahu agule mulupali na nyene tumukozekeke Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso Professor Gertrude Mutharika ndikupempheni kuti pa nthawi ino maso anu akhale kusogoloko pamene anzathu achisamba komanso gule wankulu kuchokera kwa gaundi akufuna atipasire gule wawo. Thank you. mapu ya mulupale lukulukwila nimowe mulupala Gertrude Mutharika elukulukwila nowitana kuihu nditu achisambo venyero Zambia awi awinaka nditu hinkoni nawe kumatama wakaya awinaka pama hinkoni venyeke nieke na atuveke mule nonela huvu haba vale mwito obrigado chibwala mama yo broma wadu wana mulako lelo meneko kula chibwala mama yo broma wadu wana mulako lelo
Lulu. Alomwe. Ona apu ya chegadama owela hina na kontate na kaya tuve. Mato apu ya mulwan Professor Mtarika ohatu vandi tu azmayala. One ine vulubi ya kaya bileli wakawo ule. Ona kula tu kapereka mphaso kafupa zatu agule wachisamba masanawo. Ona nditu orihea ndajo zoe manamtheka akiwa jana malomba ameya tuje makwija twateri nditu Anzatu all the way from Zambia. Anzatu wachisamba nditu akwa uyayo venyera o Zambia apo ya Jesuemani nditu Tidengeze kuti our patron, our guest of honor, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika aperekaso mphaso kwa Anzatu achisamba. Thank you very much. Mabu ya mulu pale patron na mlako wa Lomwe Professor Arthur Peter Mutharika akwiho o Zambia nditu o hatu vato ini vlobi awina iya haimo hina vama tumwa urele madi. Anzatu agule wankulu please. Bitirizani balolo mwansangasa. Anzatu protocol ditandizireni achisamba amalize gule wankulu please. Bitirizani mwansangasa. Your Excellency sir, panthawi ino ndi Anzatu agule wankulu. Thank you. Orihea mabu ya mulu pale elukuluku ilati awina kwa wagule mulu pale evoluwe mutatumu awitho niwone. Inkone nditu akwahu amakuje na ale la twaye vota magela elukuluku vokala daweri ya dinchichi. Amaindra bambo ndilengezenso kuti our patron, our guest of honor, Professor Arthur Peter Mutharika aperekaso mphaso kwa Anzatu agule wankulu. Thank you. Ona tate ohidwala thaina Professor Arthur Peter Mutharika ohatu vato akwiho agule mulu padula amene baba.
manja mwaomo tathokoza ndithu anzathu agule wankulu potipasira gule wabwino basi wokoma kwambiri masana uno. Ya ino thokoza nakwihu ndithu agule mulu pali awina ndithu mondipahera gule apama koma malingawa elukuluku mnorowina be elukuluku yokhalavu. Thank you very much. Anzathu protocol ndithandizireni kuti tisunge nthawi. Nthunguluzo egule wankulu ameneyo basi izachikhalidwe. Anzathu protocol please ndithandizireni chifukwa cha nthawi. Thank you very much. Anzathu agule wankulu takuthokozani zikomo kwambiri takuthokozani. Manja mwaomo azimayi manja mwaomo nthunguluzo zikomo kwambiri. Thank you very much. Ladies and gentlemen, Your Excellency Sir and Your Excellency Madam, panthawi ino mutilole kuti tipite mu gawo lina la mwambo wathu pamene tikupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Amata mbire kupereka mphaso masana uno. It's Your Excellency Sir komanso madamu kuti mutiperekere mphaso kwa Paramount Chief Kaduya masana uno. Oriya mapu ya mulu pale awina elukuluku lepyalela ati awihina atuwebelele tokwa wa Paramount Kaduya vidomuna holele tinyuwano ngati oriheya Professor Arthur Peter Mutharika komathonyene muri patron amulako halomwe vamudanamo we mulu pali Gertrude Mutharika sikamna wa holele atu elukuluku yele. Ndipemphe nawo tonse amene takhala panjira apa straight ndi ya Paramount tipereke space yabwino. Our guest of honor, our patron, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the former president of Republic of Malawi, akufuna akapereke mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Thank you. Kona twatendi tu karatile mvamba nivelele etile apama awihina orihea Professor Peter Mutharika napala nditu avelele kwa Paramount Kaduya hinkona tendi tu nivelele nditu etile apama. Ila nditu moe mulu pale ya Gertrude Mutharika weta vangono awenda pala nditu ya velele tokwa wa Paramount Kaduya nditu nuhona to azimaya moda wa velele nditu awiya hinkoni nditu nuvelele ni mavelele nditu ya velele ayo.
We thank you very much. Anzatu Agule. Ndakuthokozani zikomo kwambiri Anzatu Agule. Amene wanali Excellency Dr. Gertrude Mutharika, former First Lady of the Republic of Malawi, kupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Panthawi ino mundilole mwansangansanga ndi mosunga nthawi tonse amene takonza mphaso chifukwa cha nthawi sititchula mmodzimmodzi, koma ngati mudzati mwakonza mphaso ndikupatseni 2 minutes mungoyenda mupite pamene pali a Paramount Chief mukapereke mphaso yanu. Mundikhululukira chifukwa cha nthawi sititchula mmodzimmodzi, tonse amene tili mphaso please let's proceed tikapereke mphaso kwa Paramount Chief. Arive mutu awile ni thokwa da Paramount malingani ilukuluku ila nuve kenya hina mvenye muyewo ule mwavelele mwa moda mosunga elukuluku ditu atwe matimu apakali pano awihina ditu yavelele evolele taje chihana ya ansaka tunaona weyai akamulepo tomuarimu erinawele weya nkwana yai ninja nko hiya navelele nditu natuve pamenepo ndikuona nditu akuluakulu ndikuona Honorable Blighty Saka, our Vice President of DPP ku Eastern Region, komanso ndikuona President Ford Honorable Enoch Chihana, komanso our Vice President Ford pamenepo kupita kapereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Ndikuona nditu akuluakulu ambiri amene akuti ayi a Professor Arthur Peter Mutharika komanso Madamu Gertrude Mutharika aditsogolera kupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya. Ifenso tungoyenera kutero basi pachikhalidwe chathu cha Chiromwe mtendere ulemu ndi zomwe zimasogola. daona mkwaka nditu kinona tobavo ahina chema kwinja yayo timwene amamwene Blantyre onato erive olupala erive mtu abo timo kumato body chair mulako alomwe muchana kwa impuluka arili tumu muarimomo wiya ni tunana belelenda ya hiyano nakulubila na yai obelele wa mamwene tuwapama ditu watu yala atimu wao ema hokolowa erinobelela litu mtu moda ndipemphenso kachiwiri kuti tonse amene tikupereka mphaso tiyeni tichite nthawi ndimeneyi chifukwa cha nthawi sindikwanisa kutchula mmodzimmodzi chifukwa nthawi yathu sikutilola. aribe mtu anabelela nditu na nezese nakuve awehina nditu kinimuromola arive mtu vaeka malingani ilukuluku koma hinkoni nabelele nditu awehina nuweo ntamageleke dimodi. Ndikonanso ndaonanso kuti ayi Honorable Kamulepo Kaluwa amene ali pakati pathu nawonso akapereka mphaso, komanso ndikuonanso alendo athu ena Honorable Kondwani Nankhumwa nawonso akupita akapereka mphaso kwa Kaduya amfumu athu masana uno. Kohona to iyayi Akamulepo Kaluwa eribaba kozekera hine yabelele Felix Tamblas yari wonko belela nditu bato kohona abuya cheshadrek na maromba matona abuya chejove mwanamveka atu wako nina kulami ada Jose erno wela nditu au hina nalwa noto yabelele erna weta vangono ada Jose mwanamveka omato nakwiwa chena maromba nalwa naka yabelele do belela maso athu akhale kusogoloku pamene akuluakulu ochuluka ndithu akupereka ulemu kupereka mphaso kwa Paramount Chief Kaduya masana uno kupanga mwambo wathu wa chikhalidwe cha 2024 mulako walomwe kukhala okoma masana uno. Ndaonanso our leader of opposition Honorable Chabonda na onso anati yayi a President ayambisa inenso ndipereke mphaso. Ndaonanso a Mayor amzinda wa Blantyre Honorable nditu na onso akuti yayi inenso zisandiphonye
kuhora to ameya ablantaya yala dapu ya jama kwinja komato amzomera ngwira erivava komato ekusalema adresa yo kuona a Newton Kambala yaka ya velela kawoule akwiho a protocol nkonindi tunesese vikale tila yokwanela etila nitu yokwanela ona to apu ya jefega silipenga na alwa tayari woko velela iya ili tu kubato ya kwenda ni mamwini tu wapama alomwe wariwe Murimambe nona tapu ya Daudi Chikwanje erivava ditu na alwani ari wonko otuva na bazi mwari moto a regional governor ekipani ya DPP na alwani nokita mastepe yari wonko komato a Newton Kambala erivava arve mtu hii aendi tu arve mtu na pada ina atuve ilukulukuni tiela ina peva modanditu awia aendi kodinaria hapo ya mulu pale Profesa Arthur Peter Mutharika alomu ya kumana eni di danditu hakalala wina ya wikana takwiwa wina hakalala sika efaga alomu ya kumana alomwe ona nditwazimaito erinowela mutahia Maliza. Thank you very much. Anzatu akule ndakuthokozani nditu ziko mkwambiri tonse amene tapereka mphaso mosogozedwa ndi patron Professor Arthur Peter Mutharika komanso mai akunyumba Gertrude Mutharika. Thank you very much. Anzatu akule ziko mkwambiri Sigomo akwiho agule nintamagelele ukuluku mnoro wine ukuluku emoda na ambe bodi moda. Ladies and gentlemen, Your Excellency sir, panthawi ino mundilole tipite ku gawo lina limene anzathu amene akutikonzera chisangalalo chimenechi mu tsiku la lero anaganiza kuti ayi tipange award anthu ena amene achita ntchito yabwino kuyambira pene panayambira mulakhu alomwe komanso even anzathu achinyamata amene achita bwino masukulu a mbali ya kumene ku Blantyre, Chilazulo, Tcholo, Chikwawa, Msanje, Palombe, Mulanje ndiye anaganiza kuti ayi tipereke ma award ani ntchito imeneyi Your Excellency sir anayisiya m'manja mwanu kuti muigwire. At this juncture, let me invite amene akutigwirira ntchito imeneyi kuti atibweresere zoyenerera kuti Our Excellency atigwirire ntchito imeneyi masanawo. Tiyamba ndi kategori yoyamba imene anaganiza kuti apange award the former chairpersons of mulakhu alomwe. Pamenepa pali anthu angapo ndiyambe kutchula mmodzimmodzi please ngati muli around kakhale mwatumiza nthumwi please
mufike kusogoloku mulandire this award. Our organizing committee inapanga recognize the first chairperson wa Mulako, Dr. Ken Lipenga, kuti now alandire award. Ngati ali pakati pathu, please kapena tumiza ntumi fikani kusogolo kuno kuti Professor Arthur Peter Mutharika apereke award imene. Thank you. Oreya mulpale yete hamambola ya kwanza wina atia yeti hale Mulako kale kale upuele awina winyendi tu mukamba apala wina ekiko awina nditu yupuele kawina mutako na pandra hule na udhi hawana mwanale ori baba awambela ta Ken Lipenga ya yeti hale na mwambo yola miaka damu tulindo kuti muziwa kuti Mulako alomwe unayamba pakale ndipo wayendesedwa ndi anthu ambiri. Honorable Dr. Ken Lipenga anakhalako chairperson, anaganiza anzathu organizing committee kuti yaye apangidwe recognize. Manja mwawo nthunguluzo azimayi nthunguluzo. Elulu. Pa nthawi ino kachiwiri ndiyitane Honorable Joseph Mwanamveka. Jose, nthawi yanu Honorable, nanunso munakhalako chair, mulandire mphaso imeneyi komanso award imeneyi kwa our patron, our guest of honor, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Nthunguluzo azimayi nthunguluzo. Elukulukwila tiawina a Joseph Mwanamveka yaheti hana Mulako alomu kala orihe avetekoni miaka tabatulinda ya Joseph Mwanamveka atu wako telena kulami ada Jose. Komanso pa nthawi ino ndiyitane amene wa direct Blight Mangulama anatumiza munthu kuti ayaya azayimirire mmenga mamveramo. Please pa nthawi ino let Blight Mangulama nawonso ayenera kuti alandire mphaso apangidwe recognize ziko mkwambiri. Maso wathu, ladies and gentlemen, akhale kusogolo kuno amene Professor Arthur Peter Mutharika, our patron, our guest of honor, akupanga award anthu amenewa. Mosataya nthawi ndiyitane Professor James Seani nawonso apangidwe recognize ndi award imeneyi. Fikani kusogolo kuno Professor. Nthunguluzo azimayi nthunguluzo. Mosataya nthawi ndiyitanenso atuyala sika yeti hale Mulako walomwe mutulimo Mwanamveka nakwiwa Amangulama yala sika yani hudihani na yai Mulako walomwe netadida ni muhudihani hini nuwa nyuto ma kalabe toko nimvade ko dieke muholo sika deko munona nyunda elelova mukalapu ya beteko ni ta jempuluka ziko mkwambiri. Pa nthawi inonso ndiyitane mwasangasanga Mr. Elvis Todi kuti nawonso alandire award imeneyi mosunga nthawi. Thank you. Oriheya mapu ya Elvis Todi na aluwa neto ya hetiana muyaka wabatulula Todi. Ziko mkwambiri. Tamaliza category number 1 tukupita ku category number 2 imene ili schools achievements. Your Excellency Sir, anzathu wa organizing committee ya Mulako alomwe 2024 anaganizanso kuti apange award school imene yachita bwino kudera limene ndalitchula Blantyre, Chilazulu, Zomba, Palombe, Cholo, Mulanje, Chikwawa komanso Sanje. School imene yachita bwino, the best primary school is Mulolo Primary School in Cholo. Imene Your Excellency inakonzesa ana 74.64%. Primary school imene inakonzesa 74.64%. The school imene yachita bwino mbali imene and ma candidates ambiri anakonza ndi ma distinction. Your Excellency Sir, pa nthawi ino mupereka ndithu mphaso imene kwa representative wa Mulolo Primary School. Nthunguluzo azimayi nthunguluzo. Thank you very much. Tikupitirizambe the best secondary school imene ili Nkulambe CDSS. Your Excellency Sir, ndipereke a little background komanso mene achitira anzathu Nkulambe Secondary School for the past
4 years. 2021, MSCE pass rate yao inali 87%. 2022, MSCE pass rate was 88%. That was 2022. 2023, the pass rate was 66%. And Your Excellency, sir, 2024, the pass rate was 84%, and the highest student, anakonza ndi 13 points. Tenti wambele manja skuli imene indi Nkulambe CDSS. Ndaona representative kulandira mphanso. Thank you very much. Asmai Ntunguluzo. Your Excellency, sir, we are going to the third category this afternoon, and the category in the donors outside the Lomwe. And that organizing committee, Your Excellency, anaganiza kuti apange recognize munthu komanso anthu amene ali outside the Lomwe culture koma amathandiza kwambiri zochitika za Chilomwe. Ndipo anzathu organizing committee anaganiza kuti apase awadi imeneyi kwa Honorable Dr. Paul Gadama. Ntunguluzo. Asana bereke mpaso imeneyi komanso Honorable Paul Gadama akubwera kusokolo kuno. Allow me, Your Excellency, to give a little background mene Honorable Gadama atandizira mulako wa Lomwe. In 2021, Honorable Gadama anatandiza ndi 5 cows and 5 million kwacha. In 2022, anatandiza ndi 5 cows and 10 bags of rice. In 2023, anatandiza ndi 4 cows and 10 bags of rice plus 2 million kwacha. In 2024, this year, atandiza ndi 4 cows, 10 bags of rice and 1 million kwacha. Chentombele manja Ntunguluzo, Dr. Paul Gadama. Your Excellency, sir, mundilole kuti limalize gawo limeneli motero momaliza ndi kategori imeneyi. Apo ya mulu pale, apo munakulelana mwawarivo, apo yatu ya akileda wakila, ni malihele baba, au hine bano elukuluku ila, na ambepo dimoda, ni paranyeleke maranga ni elukulu. Alomwe. Digati alomwe muziti ntendere. Sa kuti alomwe ndi antendere ndi choncho ife ndi antendereti. Ndimve mokuwa nditu. Alomwe. Sindikumva ya. Alomwe kuma amenewo. Idaona mukwaka koma ngungu atukene yanka ya. Alomwe. Wariwe. Thank you very much. Ladies and gentlemen, mundilole kuti panthawi ino ndiazuse Professor Arthur Peter Mutharika kuti atiyankhule masana uno. Ndimafuna Professor, our guest of honor, our patron akamadzuka tipereke mulalo ya mphamvu. Sichoncho? Your Excellency, sir, at this juncture, let me humbly request you to give us your address this afternoon. Thank you. Mapu ya mulu pale elukulu kirati au hina mvenye muakula twala akala ni itala au hina iwe mawanyu ya venyaka apadro ni aninake ya kule ni wahina na abahe adadi woye Professor Arthur Peter Mutharika woye adadi woye.
The former First Lady of the Republic of Malawi, Professor Gertrude Mutharika, Honorable George Chaponda MP, Leader of Opposition, Commander MP Wadirino, Ulemwanu, Commander Ulemkwa. I can't read this. It's very dark. Adembande na again, Sien na Adembeya. Ulemu kwa a chairman, Amako Alomwe, Kumanso ni komitianu Ulemwanu, kwa members onse, ADPP, kama sokolo onse ADPP amene muli pano Ulemwanu, ulemu kwa alendo athu amene ali pano, Honorable Enoch Kihana, Leader of Overford, Honorable Aisha Mambo, representing UDF, Honorable Newton Kamala, representing UTF, Ulemwanu, Manso, Ulemkwa, Paramount Chief, Kaduya, Demafumon, Semulipano, Ulemwanu, Manso, Ulemkwa, On Sampingo Mulipano, Manso, Mafumon, Semulipano, Amainda Bambo, Anyamara ndia Sungwana, Mwali nonse, Moseliwa, Miano Noseliwa. Toyamba, nditokoze Board of Trustees, Amlako Alomwe, to organize Kumano no Abuno Wambiri. I think I've attended 17 times. First of all, but this one is the best of all the things I've attended. In terms, the first time I attended in 2007, like I attend every year, but this is certainly the best. Jonjo nitokoze kwambiri, Gulanu Bambo Luka. Mlako Alomwe was organized in 2007, so on the 15 years. Yamba Abi Mutharika, Zwaukai Mutendere, and I the patron for the first 5 years. And Natenga patron pa 2012, Ibanaka patron Soprano 12 years. So you thank the people. Mabwera every year mwa nyingi, tukomane, ticheze, tiziwane, ndikuti zikomo kwambiri. Mupitire zimenezo. Komanso nitokoze makamaka ma former chairpersons, Gambira Dola Lupenga, Honorable Mwanamveka, Lete Mangulama, Elvis Tori, Professor Seani, Don Samuel Masogolera Japan, Masogolera Bungorino for the last 15 years. Congratulations.
komanso tisaiwale malemu Ngongoiwa amene anali so Paramount Chief koma anathandiza kwambiri. He was responsible for building uje our organization kwambiri. So anayi munthu wanzeru kwambiri. Ine Angongoiwa nasa ngakukhala Paramount Chief. Actually, ntalowa mboma anayi group grade headman koma inakweza kukhala sub-TA, TA, senior TA, mpaka kukhala Paramount Chief. Then takweza kukhala senior TA, anabwera ku Sanjika Palace. Ati malume, timachanga ati malume, ndifuna nzakuoneni ku Sanjika Palace, ndachabwino, ndimo kwambiri, mubwere. Anabwera kwenye kuja ndi mphaso ziwiri. Choyamba anabwera ndili chero, kuti mphaso imene tapase ya First Lady, kuti azikhala ndi ufa kuphikira anthu chakudya akabwera. Koma ine andipasa nthungo. Nthungo, mmadziwa nthungo? Nthungo kuchilomwe nthungo is the best weapon. Kuti munthu akuvuta imene ndithuma kuti chichoncho. So he gave me that. Then timacheza pamenepo, mama Tobwa nditi ndiya kuti Angongoiwa akuti malume dali bwanji ndikuthokoza kwambiri kuti manisankha kukhala CTA. Koma ine sindifuna Paramount Chief ya dada chifukwa chani ati iya Paramount Chief ndiovuta kwambiri ine sindiufuna iyayi koma mukazandisankha ine sizakana ayi. So that was Our Lady Kongoiwa, a very intelligent man. Komanso at the library, I must also say that guy actually was in that head, a very, very bright man. So I want to thank him, contribution to Black Warrior. Komanso Kokoze Malim Bingu wa Mutharika, Shwanda Mene, Kumana ku New York, September 1982, ku Hilton Hotel on 6th Avenue, New York. Paitina Kumana, kutikazabwera kumuzi one day, lakazikise Mlakwa Alomwe. So that was the idea, and I supported him. Kutabwera kuno, but it organized Mlakwa Alomwe. Siapa plan ya kuti pa Palombe pa Luchenza pa kanga ka nyumba ngati museum zikita rekodi Rome language. That was the idea. Patabwera kuno kumanda sugosina sana inakita expand. Kapa mele pano po surrounding it's a big organization that's so sana kanza antu ovudika choncho ndosana kwambiri. I want to thank very much my late brother, Shwaja Ganzabwino Kwambi. Lero, ndosanga kwambiri, kuri ndabwera kuno, ku Rome Belt, kumasan tokaje kwambiri, maskulu awina competition ya lero, shwa education. Education. I want to say this, Konogurume Belts. Education is very, very important, Kwambi. Ndikuanda ma reports, kuna yamata ena mukujomba, wasabira kusukulu, ena kumabida kwa kachaso, in South Bend School, zimezo musiye, you so bad, kifukwa, ngatimbita kusukulu, you'll not get anywhere at all. I know. But the difficult is Kwambi. Makama Vuru school. I can give you my example. In Tamai that Sunday tour apa Jingori apa, Nabwera kujisoka. Kujisoka kunaibe standard is 3.
Jonjo nakita ni roho hapa pa Luchenza Primary School, Panamanjas. I was 11 years old. Dimayenda, 15 kilometers each way, every day. 15 kilometers, total 30. Pansi kupita ku school. Pastor Jombe for 2 years, not even 1 day, even na Jomba. So there is no excuse. Taina napela msinge unai mais osama kwambi jonjo ina kunindo oroke ni nagwa mazana nitenga ene 50 meters I would have been gone rapid kwa mama ipanaji mali pa mine baja. So I got hold of Mauja, and that's how I was saved. That's how I was saved. But I did that. I did that. Ntamaiza kuje, ntamaiza kunamanjas, napita kuntamanyama. Just a mission. 50 kilometers away. I was 13 then. The manyama bokos, sutike sakine ya bokos itu, inaenga tuje ni coffin Yamataba. I would carry that, time of my bus, I would walk but 50 kilometers to boarding school, Namanjas. Just a mission. I did that for 2 years. I remember one day, because we're school gata, 4 o'clock, I could get out of the dormitories, 4 o'clock bus talk, and I walked my suitcase, 4 o'clock, kufika about pa number 1 about 7 o'clock. Kupitia pa Membo kufika pa Shabi paja 9 or 10 at night alone. Tie my suitcase. They somehow nango ngati sisanga no, there's something wrong. Nekwanga na mbuyo chonchi. No je. Sintu chikundi sata. Endo kuima. Johnson kuima. Inakwenda for about 3 kilometers, akundisata, pakufika paja miseo 4, paja nseo to ya kumonekela kuta kwa ngongoro wa pamine paja. I looked up, the animal was gone. You know what it was? Anai nyarugwe. Matwa nyarugwe? It was a leopard following me. Those days was very, very common. Following me. I'm trying to tell you, but it wasn't easy for me to get an education. Mavuta mena mukuma now, small things that nothing compared to what I went through. And I managed, Maria Sukuru, Kupila Kunja, Kumanga, and America, until I became a professor. John, I want to tell you boys, I want to tell you, there is nothing except hard work. One day, when I was about 21 years old, Nairobi, then Zangawina introduced by Jomo Kenyatta. I never met him before. So I met Kenyatta. I'm sure you know who he is. One of the greatest Africans, time anyone I prime minister. So I was introduced. I was so scared. Kumana Kenyatta, and now I'm Mr. Prime Minister. What is the secret for your success? Kuyambira kwema like that, anapta kuyinga nikapunzira, kuyakiro kuyinga ndi kubwera ku Kenya, ndukawa political leader and prime minister. And the 2 words, the only 2 words, patience and hard work. Patience and hard work. Kupirira komanso kugwira ntchito omwe kwambiri. That's the credo. So you young people who are here, I want to tell you that there are only 2 keys to success. Bakaya patience. Also tamanga kwambiri. Busingantayani kwa secondary bianchiro. No laziness. Do homework. You go to school. Also jomba, whatever. If you do that, one day,
Musafika pay in Africa. One day, you'll do that. But it takes out of one. So much for Zaki Yamada. Komanso la mafumu. Tokoze mafumu akuno kulome belt. Muglanchira bunogambi. Konva ndavukuti pana mafumena abe saglanchiro zabwi. Kaena afro kwezedwa. Kaena afro kumangirwa nyumba. Afro kulanda magari moto kandalama. They are selling ourselves. Akutibulisa ife anthu achilomwe. Ndipe mafuma meno. Kuti musiye chifukwa ufumu usimachoka kuchipani kapena kuboma ayi. Ufumu umachoka kumagazi. It's from your people. That's what comes. So be loyal to our people. Musiye. And here I want to warn zipani zina mabwera kuno baita misonkano. Baopeza mafumu kuti azivina komanso aziba nyimbo za Japan. I want to say this, that must stop once and for all. Musiye chipani chimene chiseko peza mafumu kuno makama kuphalombe kumene kopeza mafumu kuti ngati savina achosa ufumu. That must stop. So ufumu does not come from the government. Ufumu comes from the tradition yathu komanso amagazi. Choncho zimenezo musiye zimenezo chachitatu ndifuna ndiyankhule ndi anthu achibale kuno kulomwe belt. Ndikudziwa kuti mavuto ambiri njala umphawi zosiyanasiyana Black Friday zovuta zosiyanasiyana kumavutika kwambiri. I understand that. Koma tipemphe kwambiri makankhani ya njala. I think kuti tibwerere zakudya zakale zimene zakudya ife anthu achilomwe kuno komanso kwa apwitikizi. Kudziko la apwitikizi monga chinangwa, kambatata, zicheche, nandolo, mapila, kalongonda. Now, these crops are drought resistant. Safuna mvula yambiri ayi. Choncho tibwe away from the maize, of course you grow maize. Koma izambiri zimene ndi naturals. Simafuna mvula yambiri. Tikatero, I think titesa njala kuno kulomwe belt. Choncho ndipempha kwambiri abale athu kuti tichite zimenezo. Kuti kuli njala ambiri kuno mukuvutika. Koma I promise you kuti ife tikabwera mboma njala izatha. We did that in 2014 to 2019. Palibe munthu mmodzi amene atalafe ndi njala. I know some so-called analysts, they're going to say, this function. That's completely nonsense. I'm going to use any platform I can find to talk about the problems of this country. Choncho, zimenezo tizatha. Koma kuti zichita zimenezo, nkofunika mongani ya chairperson. Tonse tilembese, komanso zavote next year, kuti ziko likhale mchimake, kuti ufulu ubwere kuno ku Malawi,
komanso kuopseza kwa kupsingidwa kuyathe. For that to happen, after kuti anthu onse mudachite voti mute register konse muvote za unyinji. No, pa nkhani ina anduza mafumu 2 nights ago nakumana mafumu ena nkhani ya kuzipha, suicide. It's very common now kuno Kulomwe Belt, young people, boys, married people killing themselves. Shopani mavuto. I know pani mavuto. Mandikupempha anthu kwambiri. Komanso mafumu kaphunzitsa mpingo mwalangiza anthu amenewa aini mavuto kuti asiye kuya commit suicide. I think it's a very, very terrible thing kuti anthu ambiri akuzipha chifukwa mavuto amene akupeza. Let's try to avoid that. Tathandiza anthu amene akuvutika kuti asatenge moyo wawo. Tamva zimenezo Dabwino. China. Chimene fa kuyankhula ndi kudalira anthu achikulire the elderly. Ndikudziwa kuti kuno Kulomwe Belt kamba the whole Malawi anthu achikulire akuzunzira kwambiri. I want to beg you anthu achinyamata kuti kukula simulanda ayi. Komanso kukula siufiti ayi. But any one of you, if you are lucky, ngati mwini mwai siku ina muzakhalanso achikulenso pamene ndoni andi ena kumakachaso osiyanasiyana kapena simafika kumene kwayi koma gwande muzafika kumene. So tilemekeze makolo athu anthu achikulire, and not only Kulomwe Belt, the whole country. I know. I remember incident in Zimbabwe where that lady was forced to dig a grave, and Zimbabwe, she's about 70, and I'm ponya mzene mjachoncho akuranyi feet. But why? Just because she's 70, they are fit. Zimenezo, TCS zimenezo. That's when Togozi, for example, are being Mutharika, at the present, I'd like to create a Silver Grey Foundation. Purpose yake, like kuthandiza to over 60. Panapanga nyumba, 1, Blantyre, Kuneno, Mwasu Kunzuzu. 3 houses, kuthandiza anthu achikule choncho tilemekeze, komanso titeteze anthu achikule. Tambola zimenezo, komanso kacha yathu ya Chilomwe titeteze. So mafumu ndi anthu osiyana achikule madi osiyana mukhale ngati guardians ya culture. Use the culture to develop this country. For example, culture kuti asikana osapita ku school. That must change. This is mezo. Kwa kumudisha asikana kupita ku school. Let all the girls go to school, period. Mezo tigite. Komanso child labor kugwisa ntchito ana ang'ono. Though this is mezo kuno Kulomwe Belt, komanso the whole country. Zimenezo zithe slave labor, komanso timati ujenija kutenga anthu kupapila malo osiyana. But human trafficking, I'm at human trafficking. You say human trafficking, I know. Kuno, it's very common. Mutenga ana, bila Mozambique, kagwira ntchito, and that kind of thing. I know that. I have the evidence. They pay mafumu, that's what onse. Akuno Kulomwe Belt. Kuti culture imene ya human trafficking, kutenga ana ang'ono, that must stop once for all. So, now, our chairman, I know
kuti we Lomwe people have suffered, kuchotsa ntchito, popanda mabizinesi zosiyana-siyana, zimene zoyimamvera chisoni kwambiri, kumene we are suffering. Oh, I can promise, one day, mavuto amene azatha, one day, we'll come back, DPP will come back next year, mavuto amene wakuzunza kumene mwinako pano kuzatha. Choncho mungolima mtima, konse kalembesa, komanso kavota. Komaiza nekuti, zinthu zimene ndali nazi sizikhuza alomwe okha ayi. Komanso anthu ena kumvuma, kumpoto, ndi ku Southern Region akuvutika kwambiri, akusankhidwa kwambiri, kuzunzidwa chosayi mtundu wina, kuti mtundu umodzi okha mwene pakali pano ukusangalala. Choncho ine ndikuna kuti tigwirizane kwambiri, ife alomwe tikaona khaya yawo, katumbuka, kasena, kangonde, kalamba, lyamba, tonse ndi amodzi. Choncho ndi boma limodzi, banja limodzi, tipitize kugwirizana. Tampona zimenezo kumaliza tukoze kwambiri kuti theme ya meeting hiyo ndi unity for purpose. That is, kuti tonse tigwirizane pamodzi. Choncho ndikupempha kwambiri inu achilomwe mukizayenda amang'anja ayawo amene makhala pano, komanso anthu onse m'Malawi para kumpoto pachilipo, kuti onse ndi Amalawi, tonse tikhale limodzi. Choncho ndikudziwa kwambiri kuti mwabwera, Ambuye akudalitseni, ndidziwa kwambiri ziko. Chola stepe, Sendera oye! Adadi oye!
amayi athu akusesereka masepe amakafupa komanso kuvina nawo. Mama Gertrude Mutharika. Amayi athu oye. Stepe, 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 stepe. Sendera imeneyo. Tikuona Maina Polo alowa nawo grounds. Anachepa Dusani, Dusani anachepa. Thank you very much. Anzatu Ascendela sisters. Thank you very much. Anzatu Ascendela sisters. Dakuthokozani manja mwaomo ziko mkwambiri amene wanali Anzatu Ascendela sisters kutipasa nyimbo after speech ya patron Professor Arthur Peter Mutharika. Panthawi ino mosataya nthawi mundilole nditani Anzatu agule wa ulonge nsila ndikupaseniso mpata 2 minutes lilongwe nsila ndipereke mpata 2 minutes Anzatu agule wa lilongwe nsila. Anzatu protocol tithandizireni space hapa kuti a patron komanso a guest of honor azitha kuona magulewa. Ndipemphe Anzatu amagule musundize kusogolo pang'ono kuti a patron komanso Madam Gertrude Mutharika athe kuona gule bwinobwino. Thank you. Nisuse pang'ono awina kwawo nditu yawinaka atuto ewoneke. Niveke atu mkaratire mbamba akuyu a security kapena a protocol awina alele na atwe karati bati atu oneleke makucha. Thank you very much. Itogoze our patron, our guest of honor, Professor Arthur Peter Mutharika, Bobereka Mpaso kwa Anzatu alilongwe nsila. At this juncture, Your Excellency Sir, mundilole kuti ndiyitane nyamata uyu Chance na Moyo, a little background ya nyamata ameneyu.
anzathu amene amatiyendesera mlakwa lomwe kapena nekuti secretariat inali ndi project imene imasaka maluso m'midzi mwathumu, ndipo posaka maluso amenewa nyamata ameneyu Chance Namoyo ndi amene anapezeka kukhala number 1. Maluso amenewa anali nkhani ya zoyimba ndi zina, so nyamata ameneyu Chance Namoyo ndi amene anakhala number 1 pa project imene ya mlakwa lomwe. Ndimafuna ndimpase mpata Chance Namoyo tafika kusogoloku utipase nyimbo imodzi kuti our patron Professor Arthur Peter Mutharika aone luso limene anzathu a secretariat ayigwira potulusa luso limeneli. Chance Namoyo. Thank you very much.
That was Chance Namoyo menda nene na kutia in the project ya mulako walomwe. Tenti mumbele manja asimai ntunguluza Chance Namoyo ntunguluzo. Thank you very much. Chance Thioyo nditu dopuwa dovinyero mulako ni walomwe ngado project. Wape Nyamata na yai. Ano nditu baba mantedene mweke baholo. Nditu daribo tidendo mwahawa Chance. Pantawino mdilole ditane Steve Chibwana please tatamanga mwansanga sanga ufige pamene ndilipa mwansanga sanga ndi musunga nthawi. A president athu nditengezenso kuti apereka mphaso kwa Nyamata amene amayimba pompano Chance Namoyo. At this juncture, Your Excellency sir, mdilole nditane anzathu Antonia Kandeyandeya adipase nyimbo imodzi 2 minutes. Anzathu Antonia Kandeyandeya mudipasire gule wanu 2 minutes. Steve, please fika kusokolo kuno. Mabu ya mulu pale tawina gali manova akuyo Antonia inipa hechipo moda hawini ine apaleto ni hakalali. Anzathu Antonia Kantende please. Mwina chifukwa cha nthawi ndipemphe chaone kwaya pamene mulipo mwansanga-sanga tafika ndi pasogolopa nthawi siku ndilola. Anzathu achaone kwaya please tafika ndi pasogolopa mwansanga-sanga ndi mosunga nthawi. Anzathu protocol please ndithandizeni. Anzathu protocol ndithandizeni nthawi. Nkorea kwa makuje na hakuvendi tu mota makele luku. Thank you very much. Anzathu amene achaone kwaya, thank you very much for gule wanu. Chifukwa cha nthawi ndipemphe 1 minute. Chaone kwaya 1 minute, nthawi yanga yandithera please. 1 minute. Komanso ndilengeze kuti our patron apereka mphaso kwa anzathu Antonia Kandeyandeya. Anzathu achaone kwaya, you have got 1 minute. Tieni tipange mosunga nthawi. In the next 5 minutes, our patron, our guest of honor, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, akhale akuchoka pamalo pano. Thank you. Akwiwa chaone nkolini pange mwa machawi mwakuvela luku mwawa wina dokala mudimo dawerea komato 5 minutes mapu ya mulu pale patron amulako alomwe Professor Arthur Peter Mutharika na mowe mulu pale Gertrude Mutharika anakala venya kavanthato nimva awihina
aloko wanu mpuruka Wamulako walomwe muchana kwaye mpuruka Nichea Oriyera mpuruka Wamulako walomwe Osokoserwa Osokotera vipulungu Oriyera mutarika Ipado Oriyera mutarika Wamulako walomwe Chagana mawandiko magale United Boykomo ni babos United Boykomo ni babos Kugwi Kukwilizana Hey Adolile Timothy Nelo Leo manga Malawi Hodi Hodi mera atende Tula Pita ngotula sanje Kutenga Malawi Kati fuko limozi Owe headquarter Pita dipingu Haita Malawi pamapu Wali hea Hodi hea magulama Wali Hodi hea seyani Wali Hodi hea lipenga Wali Hodi hea hatodi Hodi hea manapeka Alala Alala Tialopana Tialopana Akalabo Machea We thank you very much. Anzatu Achaone Choir. We thank you very much. We thank you. Thank you. Ziko mukambiri Anzatu Achaone Choir ndakuthokozani. Ndilengezenso kuti our patron aperekaso mphaso kwa Anzatu Achaone Choir. Ladies and gentlemen, mundilole a guest of honor asananyamuke malo pano kuti paimbidwe national anthem tonse timirira tikatero president athu komanso a guest of honor akhale akunyamuka. Pa nthawi ino ndimalize gawo limeneli ndi anzathu agule wamthiramanja chinamwali chapachitseko ndikupaseni mpata mutipase gule wanu 2 minutes. Tikatero tipite ku national anthem kenako our guest of honor patron will take leave. Thank you. elokulukuhela nawitana akwaho wanthiramanja asina mwali apa nchiwini sikannairahu ni walile na programu yola ya mali haka yayo teawahina mapu ya mulu pale anakale atimu waka vatatomva akwihu awanthiramanja asina mwali apa nchiwini akuvanimu wakuvela elokuluku asina mwali awanthiramanja asina mwali apa nchiwini Nkonna ku 22 mota makele luku awanthiramanja asina mwali avanchiwini akwaho munetera mwambo yoyo Anzatu anthiramanja please ndithandizeni chifukwa cha nthawi. Ndithandizeni anzatu a protocol amene tili kumtundako ndithandizeni chifukwa cha nthawi please. Anzatu a protocol please ndithandizeni chifukwa cha nthawi. Ngati nthawi ali patali ndiuzeni mwansangasanga tipite pasogolo ndi program yathu. Thiramanja chinamwali chapachitseko please tithandizeni nthawi kumeneko please. Ulumu aleni kumba balombe saka unodondo Aloni kumba balombe saka unodondo Apita mwa kubeke mutamagele omulako mone mwali yalomwe mutamakele mulako mone mwali yalomwe iyayi umene undi mmene wayendera mwambo wa mlako wa lomwe udayamba mmawa ndipo padali ma speech ndi magule mzanga Isaac Salima ndimaona umatenga notsi makamaka pa zimene
President Mutharika analankhula pano wauona bwanji mwambo? Unali mwambo wabwino, wayankhula zinthu zingapo Professor Arthur Peter Mutharika. Mosiyana nthawi zonse pamene munamba yankhula kwambiri za ndale, anaphatikizapo zinthu zina zokhuza chitukuko, zolimbikitsa maphunziro, wayankhulapo zokhuzanso kuti mwina against child trafficking, komanso anayankhulapo chachikulu zokhuza akuti mchitidwe umagwiritsa ntchito mafumu kuti aziyimba nyimbo kaya zonyoza za ndale, akuti zimene sizabwino. Ndipo alonjezanso anthu kuti ayi TPP ikubweranso mboma, ndipo ikabwera mboma akuti mavuto amene akumana nawo anthu achepa. Uthenga wakulu kwambiri mwina zimene wayankhulapo APM masanano zimenezi kulimbikitsa maphunziro. Pano pachitika zingapo aperekaponso mphoto kwa sikulu zimene zakhala zochita bwino kunoku chakumwera, sikulu monga Mololo, maso sikulu monga ngati Nkhulambe, akuti zimene zakhala zochititsa bwino ophunzira. Nde iyeyo APM amalimbikitsa ophunzira akuti azilimbikira, iyeyo wadusa mzokhoma zambiri kuti afike penalipa, nde ophunzira alero akuyenanso kulimbikira. Chabwino ndimafuna ndiyankhule very quickly ndi honorable all the way from the north. Munaona kuti nanunso angoni nangasina angoni zoona ndithu munaona kuti angoni mubwere pano chifukwa chani? Izi ndi zachikhalidwe, zimalimbikitsa chikhalidwe chathu manga mitundu Malawi. Ndi tosefe ndifa Malawi koma tuchokera mitundu yosiyanasiyana, nde muli zochitika zimene zimatilimbikitsa ifeyo muchikhalidwe chathu. Monga munaona dzulo tidali kugona pa Muhanya kwa chikula Mayembe, tachoka umene kuja tabweranso tayenda usiku onsewu kuti tizalimbikitse kuno simukanaponya iyayi koma kuti tilimbikitse azathu, chifukwa nafenso tikakhala nazo amabwera kuzationerera zochitika zathu zapamtundu monga mene chimakhala chikhalidwe chathu. Ndithu ndemwe uwona bwanji mwambo utundu wapamwamba kwambiri, komanso kuchuluka kwa anthu. Ulendo uno ine ndakhala ndikubwerako kuno, koma ulendo uno anthu ndi ambiri zedi. Mukenga uchulu chiche timbereka nyimbo ya mtundu wathu, posachera pa nyimbo ya mtundu wathu tipitiriza kucheza bwino. Nyimbo ya mtundu wathu kumalizanso zonse zimene tidali nazo kuno, koma tikhala tikucheza ndi Mutharika ngati tingapeze ngampata, koma ndimafuna ndikucheza ndi Anzomera Ngwira ochokera ku chigawo cha kumpoto. Munati chaka chino zankilankila ulendo uno anthu anala unyinji kwambiri kuposa maulendo onse amene takhala tikubwera pano. Taona ulendo uno kuli anthu ochuluka kwambiri, Tili ndi masankho chaka chamawa, kufunika kwake kuti anthu azikhala ogwirizana chonchi posatengera ndale nkotani. Tikakhala nawo pamodzi monga amene tachitiramo, anthu amalimbikitsidwa kuti atsogoleri awo akamakhala nawo pamodzi pa miyambo makamaka yachikhalidwe ngati imeneyi. Tathokoza, muyende bwino kwambiri. Ndiyetu mmene zilili pano kuti former president Professor Arthur Peter Mutharika akhala akunyamuka malo ano. Tikhala ndika a closing interview kochepa mmene timachitira mwambo mzanga kwa mamwina Ashadrick na Malomba. Mukuoneka ukondwa atu bwanji unoti achita zochitachita nanena paja tasangalala kuno, talimbikitsana mwaona mawu amene afotokozera apatroni amulako amene ali president athu achipani, mawu abwino wolimbitsa ndi akubwera posachedwa apa. Koma chachikulu nchakuti ana apite ku sukulu, tisiye nkhaza kwa akuluakulu amene akula kwambiri timapanga nkhaza, tisiye nkhaza. Koma tosefenso Amalawi tiye tikhale pamodzi, kuli njala inde kudzikoku, koma kufika chaka chamawa zonsezi zikhala zitatha pachone kuti koma inuyo ndi mulomwe original kapena mmene timanenera kumangoniku kuti
Angonisanga. Ine ngonisankha komanso ndine mulomwe sankha. Chifukwa chake mwina mumandiona chifukwa chake chimasiyana-siyana. Komano ine ndine ngonisankha ndinenso mulomwe sankha. Bambo anga mulomwe. Mayi anga ngoni wakudedza kubembeke. Bambo anga kumanje konkuno. Ndithu amwene. Ayi tathokoza kwambiri. Mzanga Isaac Salima posachedwa apa tikhala tikulankhula ndi Professor Arthur Peter Mutharika amene anali mulendo wolemekezeka pano. Koma zina zonse waziona bwanji? Zonse zinali bwino. Zimene ndaona zazikulu zokuti mwina akuonesa kuti anthu sakukhutirabe ndi mmene boma likuyendera. Kuyankhula kwawo onse akuoneka kuti akudandaula akuti ndi kuti anthu ena anthu ndi walo omwe akuoneka kuti anthu amene ayankhula pano masanano. Your Excellency, very briefly, how important are these festivals in as far as the Lome culture is concerned? I mean, the festival is very, very important because it brings together everybody. It's important that there is unity. That's why I said all those things I said. The problems that we are facing in this region, violence, kuzunza and Twachikulire, and all those kind of things. So it's very important the problems that are facing us in the Rome Belt. So it's very important. This year, it looks like there was a lot of pomp. Would you know why this year's festival has been a success? I didn't hear the question. The question is, this year's festival is bigger compared to the other festivals. What do you think has made this festival to be here? I think maybe people are feeling more proud about being Lomes, and I think they're interested in unity. So people come, and I think some are coming just to see me, and for me to see them. So all those are factors, and they're very important. Could we meet here? So it's very important indeed. We thank you for talking to us, Your Excellency, and we wish you a nice trip back home. Thank you. Thank you very for being kind. Thank you indeed. Amene ondi Professor Arthur Peter Mutharika, mulendo olemekezeka pano, ndipo akunyamuka tsopano akugwirana chanza ndi Mai Linda Kembo Chihana. Amakunong'onezani ndaona koma mwina simungalankhule chabwino. Amenewo ndi olemekezeka Professor Arthur Peter Mutharika. Mzanga Isaac Salima. Zona wakhala mwambo opambana kwambiri plan masanano. Chimodzi chachikulu chomwe ndachiona chakuti akudandaula anthu amenewa akuti akuzunzika ndi mboma akuti mwina ambiri ntchito akumawachosa. Professor Arthur Peter Mutharika kunyamuka malo ano pano pa chon. Tinene kuti monga mzanga Isaac Salima kunenera, it has been a very big success. Mulako wa chaka chino amanena po Professor Mutharika amakamba po kuti amakamba po kuti apangatendi misonkhano ingapo yachipani chimene makamaka ya msonkhano umenewu yokwana 17 komana kuti zimene sachitika chaka chino kwa iwo sanazione akuti anthu anabwera mwawo nyinji zikuonekadi kuti chaka chino anthu anabwera mwawo nyinji timanena kuyamba paja Brian kuti mmene timabwera ma stage monse mlala anthu atayende chiti yofuna kubwera kuno simizo chimene chinawadodola kwambiri nchani kuti abwere kuno koma akuonekadi anthu ndi anabwera mwawo nyinji. APM nayenso avomereza kuti sanazionepo chambire chake koma walonjeza anthu kuti ayi atakalowa mboma chaka chammawa akuti mavuto amene akumana nawo anthu mdziko muno akuti awathesa. Adanenaponso mosusana ndi akuti kuzunzika kwa anthu ena a mtundu wa Chilomwe mdziko muno akuti ayi zimenezo sakukondwa nazo ndiye mwina tikhali kuyankhulaso ndi akuluakulu aboma kuti mwina akutanthauza chani iyeyo nakachitapo chani zimenezo. Ndiye posachedwa banso tikhale tikulankhula ndi Enoch Chihana amenenso anabwera pompano
Honorable Chihana tili live pa Times Television. Chifukwa chani munaganiza kuti ku mulako wa Lomwe wa chaka chino? Dzulo ndali kugona pa Muhanya Kulumphi, lero ndili kuno. Choyamba nchonena kuti izi kusonyeza mgwirizano wa mtundu umodzi, kukhale ali modzi, Malawi ndi imodzi. Andinasangalala kwambiri ine ndikuyamba kubwera kuno, koma zimene ndaona kuno zalipasa. Mwaona chani Honorable Chihana? Kugwirizana kwa mtundu wa Chilomwe. Mitundu yonse itakhala chonchi, Malawi likhala dziko labwino kwambiri. Munali dzulo ku Lumphi, lero muli kuno. Simukusankha iyayi? Sinasankhe iyayi, ndinaosenderesa kuti ineyo ndikhale bridge pa mitundu imeneyi kuti tiziyenderana, tizikhale limodzi, tizipangira zinthu limodzi. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi olemekezeka bwana Enoch Chaukufa Chihana. Pano tili ndi olemekezeka Bambo Kambala kuchokera ku chipani cha UTM. Munachiona chofunika bwanji kuti mubwere kuno? Monga mudziwa kuti panopa ambiri amene akuchita za cultural events, most of the cultural groups akuonetsetsa kuti amalawi onse akhale ngati amalawi. Tinaona kuti ndichoyenera atanditana kuti ndibwere tizakhale nawo kuno. Ndabwera ndi anzathu ambiri ochokera ku UTM kuti tidzathandizira anzathu mmene akukumbukira kacha yawo. Kufunika kwa kuti tisamasankhane mitundu nkotani? Tikamapanda kusankhana mitundu kuno ku Malawi, muona posedwa apa kuti ntchito tizipereka chifukwa cha merit kwa anthu. Sitizipereka ntchito chifukwa choti munthu wina wake wachokera ku mtundu wathu iyayi. Tizipereka ntchito chifukwa choti munthu uyu tikudziwa kuti akagwira ntchito zimene zingathandizire kuti dziko lino litukuke. Mukudziwa mayiko amene akuchita bwino ngati ku China samayang'ana mtundu, samasankhana mitundu chifukwa kazi zathu zinthu zikuyendera bwino. Koma kuno nthawi zambiri munthu akangokhala mtsogoleri amafuna azingotenga anthu a mtundu wake ngakhale osadziwa ntchito. Nchifukwa chake zinthu zikuonongeka kuno. Ndiye tikufuna kuti mkhalidwe umenewu ukhale mkhalidwe wakale. Pano anthu tizigwirizana mitundu yonse muno Malawi, tikhala Malawi basi. Tithokoze kwambiri. Zikomo. Ameneyo ndi olemekezeka Bambo Newton Kambala kutiyankhula pano pa kanema wa Times. Ndiyetu pano anthu tsopano magalimoto osiyanasiyana akunyamuka kuti azipita. Mzanga Isaac Salima, mawu ako omaliza ndi otani tisanatseke? Mina Brian zimene waonanso unanena nthawi chakuza kukondani na nkhumba kuti akuoneka kuti anaponya patali. Mina ngati unaona bodi alipo yambirira maina okhala kusogolo uku kunsanja, koma kuyambirira pa nsonkhano uno akuti mpando awo anausuntha ukawika cha patalipo pang'ono. Nkhani imene ndi ipi? Akondwani na nkhumba. Akondwani na nkhumba. Akuti kuyambirira anakonza malo akuti akhale pa nsanja. Unaona kuti ma president onse anakhala pa nsanja paja. Komano iwo akuti mpando wawo kumayambiriro anauchosapo ukawika cha kutali pang'ono. Komanso waona kuti mina onse amene amayankhula masanano sana sinamve munthu akupanga recognize kupezeka kwawo. Komabe iwo anakhala nawo pamwambo uno. Ndiye muna ndisina zomwe tingathe kuloza zimene zachitika kuti mwina mmodzi mwa anthu amene anali nawo mchipani cha DPP akondwani na nkhumba. Kuoneka kuti masanano sana awapanga ignore nene mosabisa mwina tikhoza lero kuti sitinaone bwino akuwalemekeza mmene zimakhalira kapena mmene zimayenera kukhalira. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Isaac Salima. Nyimbo ndezikuphulika kuno, nyimbo zachipani. Panopa ndango masulidatu uno kumapeto kuno. Akuoneka kuti asenderacha abweranso ndi nyimbo ina imene kuoneka kuti ija moto chaka chino. Akuti apita apechaloya si DPP imene? Akuti apechaloya ndi asenderacha. Asenderacha ikachoka mbuyo muja. Ikuoneka kuti abweranso tsopano second coming. Faizi nyimbo zoyimbidwa zinthu zachipani zimene? Zachipani zokhala. Apita apechaloya. Apechaloya. Zimene zapepa lero imene pa demand angoibwereza nyimbo imeneyi. Chabwino nyimbo imeneyi kumveka pansi pansiyo akuti apita apechaloya kuti maliziranso zonse zimene tidabwera nazo kuno. Anatitana kuno ndi mulako wa Lomwe ndi amene anatitana kuti tiyaulutsire mwambo umenewu. Kutheka kuti nanunso muli ndi zochitika zimene mufuna kuti dziko lapansi lione. Timaulutsa mawu pa television, pa online, ndiye kuti aliyense kaya amene ali ku Australia kaya ku America amationera monga mene akutionera pano. So nanunso
ngati muli ndi zochitika wireless yake ndi yomweyi, palibenso wireless ina mbambande, palibenso television ina mbambande kuposa imeneyi ya Times. Ndine Brian Banda, mtolankhani wathu anali Isaac Salima, komanso timu yonse imene tidabwera nayo kuno. Tikukuperekani tsopano ku nyumba yathu yaulutsira mawu ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Ndine Brian Banda, and goodbye from Mulanje.